Khuaruahhar vansang ah in khin khuaza kip hei cuan in bawmhnak khua zei in ka hmu lai teinak na ngamnak na Bawipa nangmah sin dah lo cun na ngamnak hmu hrim lo teinak a um hrim lo. Tucawngtu Bawipa nih a ka vin ko, him tein a ka chiah ko. Chun caan le zan caan zongah ṭihnak chungin a ka huhphenh. A hngilh bal lomi Pathian zungzal in a ka hruaitu ka pawngte ah. Tuzing cu ni khua chap ah an tho kho dih rua lo caan ngei mi kan vun hngak hna le kan rak lut lio ko khi. Kan caan a tlin cang caah Bawipa bia rel lak in kan caan kan hun thawk hna lai. Zarhpini zanlei tlai nawn ah khin a zultu hna cu an i pum i Judah upa kha an ṭih hna caah inn an i hren khumh. Cun Jesuh kha an lakah cun a hung dir, nan cungah daihnak um ko seh, tiah ti hna. Cu bia a chim dih in a kut le ke le a hnak kha a hmuhsak hna. Bawipa an hmuh ṭhan tikah lunglawmhnak in a zultu hna cu an khat. Cun Jesuh nih cun nan cungah daihnak um ko seh. Ka Pa nih a ka thlah bantuk in nannih zong kan thlah ve hna tiah a ti ṭhan hna. Cu bia chim dih in a thaw a chuah hnawh hna i Thiang Thlarau kha hmu ko u. Mi kha an sualnak na ngaihthiam hna ahcun ngaihthiam nan si ve ko. Na ngaihthiam lo ahcun ngaihthiam lo an si ko tiah a ti. Thla kan cam hna lai. A lianngan Bawipa kan Pathian, zarhkhat chung kan ṭhut kan dirnak le mawṭaw kan khalnak le kan tuah kan ṭuannak ah nangmah nih kan nunnak humhim tein na chia i na thaizing na thawhṭhannak kan i biaknak caan hna zong lunglawm thanuam tein na kan phanter caan ṭha na kan pek caah na min kan i thangṭhat. A liangngan Bawipa kan Pathian zualtu hna sinah na chim bantuk in tuchun tuzing caan ah hin kanmah mihring sinak in cang caan hmangtu vialte hna zong hi na Thiang Thlarau tel lo ahcun kan fimnak le kan thiamnak le kan ruahnak he pakpalawng a si lai caah caan hmangtu hna sinah hin na Thiang Thlarau in van i lang ṭhan law, van i hmang ṭhan law, van i phuang ṭhan ko. A hramthawk in a dih a dongh tiang na Thiang Thlarau telpinak kan herh ko. A kan khambawi Jesuh Khrih na min lawng bochan in thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Sun Pathian ṭihzahnak he a dir khomi kan rak dir hna le Bawipa ṭha zungzal timi lungtho tein sak ding in kan sawm hna. Tukforhnak ka ton caan ah ka lawm ko. Zeitintiah thlarau thazaang thar ka hmu. Damlonak ka ton caan ah ka lawm ko. Zeitintiah Bawipa thluachuah damnak ah man sung ka fiang. Bawipa ṭha zungzal a fale kan caah hin zeithil paoh hmanh hi kan ca ṭha ding in a kan sersiam piak. Bawipa ṭha zungzal vawlei mi kan caah hin a fa ngeihchun hmanh sian lo ngei loin a kan pek sian cu. Sifahnak ka tuar caan ah ka lawm ko. Zeitintiah zaangfah thiam a ka cawnpiak. Temhinnak ka ton caan ah Jesuh nih ka caah a rak tuarmi zeitluk fa lai ti ka ruat. Bawipa ṭha zungzal a fale kan caah hin zeithil paoh hmanh hi kan ca ṭha ding in a kan sersiam piak. Bawipa ṭha zungzal vawlei mi kan caah hin a fa ngeihchun hmanh sian lo ngei loin a kan pek sian cu. Ngaihchiatnak ka ton caan ah ka lawm ko. Zeitintiah mi hnemtu ah ka siter. Lungkuainak ka ton caan ah Jesuh nih ka caah thinlung kuai in thlaza cammi ka ruah caan. Bawipa ṭha zungzal a fale kan caah hin zeithil paoh hmanh hi kan ca ṭha ding in a kan sersiam piak. Bawipa ṭha zungzal vawlei mi kan caah hin a fa ngeihchun hmanh sian lo ngei loin a kan pek siang cu. Bawipa ṭha zungzal a fale kan caah hin zeithil paoh hmanh hi kan ca ṭha ding in a kan sersiam piak. Bawipa ṭha zungzal vawlei mi kan caah hin a fa ngeihchun hmanh sian lo ngei loin a kan pek siang cu. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu. vialte a ka ngaihchia. Ka zawtnak vialte a ka damter. Ka sualnak vialte a ka ngaihchia. Ka zawtnak vialte a ka damter. Jesuh Khrih ka ṭhawnnak, Jesuh Khrih ka teinak, Jesuh Khrih ka himnak, lungpi a si. Jesuh Khrih ka luatnak, Jesuh Khrih ka damnak, Jesuh Khrih ka nunnak, ngeitu a si. Hallelujah, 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 Amen. Zohhmanh u sualnak kalpitu, Luru tlang lam lei an hruai ka Bawipa. Tha awkah kalpi mi tuufa, aw nau lo tein a tuar, Pathian lung deiter dingah vawlei ah dawt caah nunnak a pek. Kei caah a si vailam cung an tahnak. Kei caah a si vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihchiatnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo a nu nih na ka tlai. Khuaruahhar a si a sunglawi dawtnak kei ca a si. Minung ruahnak nih tuah kho lo misual kan si ko rih lio ah a thi. Taksa thinlung thlarau zong nih an tuknak pavual thawngin damnak tling cu kan hmu cang. Cu si ca zungzal hla kan sa lai. Kei caah a si vailam cung an tahnak. Kei caah a si vailam cung an thahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihthiamnak tling ka hmu. Ka tlau ti lai lo a nu nih na ka tlai. Khuaruahhar a si a sunglawi dawtnak kei ca a si. A kan khamtu a kan dawtnak khuaruahharnak ngaingai a si. Van in lei ah rung ṭum kha kannih kha a kan dawt ca si a si kannih kha a kan dawt ca si a si a si kan caah a si ko kan ca kan Bawi a rung ṭumi zaangfahnak um loin vailam tahnak cungah an kai. Kei caah a si vailam cung an tahnak. Kei caah a si vailam cung an tahnak. A luangmi thisen thawngin ngaihchiatnak ding ka hmu. Ka tlau ti lai lo, a nu nih a ka tanh. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei ca si. Khuaruahhar a si, a sunglawi dawtnak kei ca si. Kan zapi ca Bawipa nih thawng chuah piak ko seh. A hmasa bik ah damnak, hlawhtlinnak, thluachuah rel cawk lo lam kan hruai i nihin zong dam le lawm te le thawngṭha he a kan thawhter i atu zing ah amah thangṭhat kho ding in tlang thiang ah a kan hruai khawmtu kan Pathian cungah kan i lawm tuk hringhran. A min thiang thangṭha si ko seh. Cun online zong in a rak kan pumhpitu nan dihlak cungah kan i lawm fawn. Online aa pummi siseh nihin pum mipum in amah Pathian biakinn thiang phanmi nan dihlak cungah Bawipa thluachuah a thar in phan ko seh. Mithar dawnnak kan vun ngeih hmasa lai. Cu cun ka philh sual lai tiah bulletin a hmailei te khin Bible fan khawltu timi kha a um i kha khin Khrihfa upa nih nan khawl te lai i nan min tete kha ve bulletin a hmai ah khin Bible fan khawltu ti kha ai ṭial i kha Khrihfa upa kha zangfah tein hika hmailei te zong ah hin vun kan ṭhut piak te u law silole kha caan a phanh tikah khin a hmai ah chuahpiak khawh vun kan zuam te u law khi chungah aa pum lomi hna kan um ahcun Khrihfa upa pakhat khat nih khan kha ai rulh khaw kha rang kan zuam piak hram u ti kha vun i nawl kan duh hna. Florida lei in a kan tlawngmi hna tlangval Simon le tlangval Sangnawn an kan pumpi ti kan theih. Nan ṭhutnak hmun te vun kan dir piak ta ulaw lunglawmhnak ah zapi nu kut beng na kan in conglawmh na e ka te se. Hi bantuk nan rak tlawn caan te ah nan rak kan pumpi hi kan lawm tuk hringhran. Bawipa nih nan lam thluan in tluanter ko hna seh ti kha nan caah kan thlacamnak a si. Cun kan chungtel kan member a si nupi kha Kansas lei ah a va ṭhit caah khan a ka cun zeimawzat an va um i atu hi an nuva tein kan sinah an rak phan i nihin hi nupi a ṭhit a vui khatnak an i pumhnak si zapi nih kan vun conglawmh ve hna lai. Cung Chin Mang le a darling Dawt Hlei Par nan ṭhutnak hmun te ka vun kan dir piak ve tu. E ka le khe. Kan i lawm. patung nutung kan si lai lo, mino kan si lai an ti caah mino ṭhutnak lei khan ṭhu hla zong an cawnpi rih hna lai ti ka zumh. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nih hmailei a chungkhar a kar nan hlannak ah thluachuah za he in umpi lam in hruai ko hna seh ti kha Khrihfabu nih nan caah kan thlacamnak a si. Omaha ah rak i ṭhial i chungtel zong an lut cang nain ka sin cazin a phan lo bia mi nih chimmi hmurka cun kan chungtel ah an lut colh cang ti an kan chimh. Pu Thla Kung le chungkhar Omaha rak i ṭhialmi kha nan ṭhutnak hmun te vun kan dir piak ve to law Pu Thla Kung le chungkhar ke ka le ke se. Kan i lawm. Hika Indiana nan rak i ṭhial lawng siloin hika chungtel si ding zong in biakhiahnak nan tuah caah hika Khrihfabu he chungkhar khat kan si te lai caah lunglawm tein kan dawn cia hna. Nan cungah kan i lawm. Bawipa nih lam in hruai ko hna seh ti kha nan caah kan thlacamnak a si. Kan hnulei zongah thawng kan thanh i tukum cu Khrihfabu chungah siseh chungkhar immediate chung zong in thilonak kan tong lengmang i tuzar chung zongah thilonak kan tonmi te hrial kan ṭha lo kan than ko lai. Ruahzia inn zia tu hi Khrihfabu kan si bantukin kan thiam hau ti kam sabik ah vun langhter ka duh i Pu Cung Bik Cung Thawng Bik a far nih a kan liamtak. Cun Pi Sui Men Hniang hringtu a pa nih a kan liamtak. An pahnih in Khrihfabu nih ṭhutpinak zong kan ngei cang hna. Cun nihnih ni thum a si cang. Pu Van Mong Mang pa Ṭhun i a u nih a kan thihtak i nizan lawng kan theih tikah anmah belte hi ṭhutpinak kan ngeih kho rih hna lo. Pa Ṭhun te hi tuzan suimilam pasarih ah pastor te nih an inn te ah thlacamnak he va ṭhutpi kan timh hna i Khrihfabu chung zong in ṭhutpi siaherhmi kan kal khawh ahcun kan i lawm ngaingai ko hnga ti kha vun langhter kan duh. Cun atu hi kan khuachung ah IZCC Indiana Zion Christian Church nih ruak an i humh liopi si. Pu Sang Sang Chum nih ruah lo ngai ning ni zan ṭim ah khan sizung ah a liam tak ve hna. Kan khuachung ah atu hi ruak kan i humh liopi si ti zong kha hika hmun hin vun langter kan duh. Ka philh hlan ah keimah thong ka thanh dil cang kai nubu thong thanh kha rak i ready cia te u law ti zong kha hika hin vun chim ṭhan kan duh. Cun lunglawmhnak taktak zahan zarh chung Monday in Friday tiang Sunday School sasama khuakhannak le Pathian lamhruainak in zarkhat chung tlamtling tein an tuah khawh, an dih khawh caah kan Pathian cungah kan i lawm tuk hringhran. Khuakhangtu Sunday School sasama cung zongah kan i lawm ti kha pakhatnak ah vun langter kan duh i cu Sunday School Monday in Friday tiangah cawnpiaktu main speaker Mirang holh cu kan ti ko lai cu kan sawmmi kan auhmi Reverend Van Lian Cio Hope Pa ti zong ti si Chicago Chin Baptist Church cucu a kan sawm i lungtho tein a rak kan telpi i zarkhat chung caan a kan hmanpi. Cun a pahnihnak ah Sa David Van Cio Lian ZBC Youth, Youth Director cu zong cu kan sawm i a kan telpi kho. Cu kanmah Khrihfabu chungin Sama Julie Zing, cun Sama Ni Yang Zi, cun Sama Saza Van Cio Hnin anmah zong nih zarkhat chung tlamtling tein an telpi hna i zangfah tein Sa David cu ra kho rua lo Sa Van Cio Lian kha vun kan dir piak ta law cun Sa Sama Julie Zing zong Sama Yang Yang Sama Van Cio Hnin kha ne na pum khawh ahcun kut beng na vun lawmh vun cong lawmh kan duh hna vun dir ta tuah u chikate. Ya, sabat cio lian luang eh. Eh, hi ah khin sama yang yang cu ka hmu i Kan i lawm taktak. Khi kei ka hmuh hika hin nifatin te cu kan ra hna i ka hmuh ning le hitin ka ruah ning ahcun kan camp indoor camp kan kan tuah bal lo i tu kan tuahmi hi Pathian nih a kan umpi taktak tiah ka hmuh. An hlawhtling taktak ti zong ka hmuh i a kaimi fanu fapa hrim ka an lawm tuk. Thazaang tampi an hmuh lai tiah ka ruah hna. An nun ah hin hi an tuahmi nih hin tampi cu a hruai hna lai ti kha ka zum i cucaah kan i lawm taktak. Cun hi tlam a tlin khawhnak zong hi Khrihfabu pi kan thlacamnak a si, nu le pa kan thlacamnak a si. Cucu Bawipa nih a kan theipiak. Hmailei zong ah hi bantuk ten sasama te nih khua kan khan piak hna seh, kan zuam piak hna seh, tlam a tling ngaingai. Hmailei zong ah Bawipa nih a kan umpi rih ko lai ti zong kha kan zum i kan i lawm taktak. Cun cu camp chung i volunteer sasama an dihlak a khawn zong lak in siseh, cun sasama chung lo a lenglei zong nih khan kan mino zong nih khin an vun telpi hna i ei le din kong ah siseh, zokhen cawlcanghnak ah siseh, tampi cucu bawmchantu kan ngei. Cu hna an cung zong ah cun kan i lawm tuk hringhran. Bawmtu vialte sinah kan i lawm tinak ah kan kut vun beng piak ta ve hna usih. Cun bulletin ah an um i kan hnu zarh ah thawngthanh kan philh i a ruahzia i thiam ko hna sih. Nihin hi ruah lo ngai in bulletin ah khan Bible fund collection a um lai i kha khin kha kan tuahmi kha phaisa kan thawhmi te khi CBCUSA kan kuat lai i Bible cawknak ah an hman lai. Cucun kan kut kan vun sam deuhmi nih khin midang caah Bible cauk Pathian bia kan cawkpiak hna ti kha thinlung ngeih bu tein kha Bible fund call um tikah khan kan kut zong vun sam deuh usih ti kha hika hmun hin vun langter kan duh. Cun nihin pum dih in kum thong hnih le kum 20 kum khat a donghnak Church Council meeting tuah a si lai. I Church Council meeting, EC meeting kan ti han kan tling kho lo ngai tawn. Cucaah nihin hi zaangfahnak tein Church Council chungtel paohpaoh cu pelh lo tein tan dih i zuam hna usih, kai cio i zuam hna usih ti kha hika hmun hin sawm kan in duh hna. Cun thaizing hi Monday in Friday tiang khi mino nih a hnulei kan gym khi an hman cang lai i cucu suimilam 6 in 8 karlak khi a si lai. Cu gym zohkhenhtu ah tlangval Thang Cem Hmung a si te lai. Cun a donghnak ah October tu tu zarh cawn ni thum ni cawn ni hnih ni khi aa pengpa CBCUSA Pastor Retreat Florida khin a si lai i aa pengpa hi cawn ni hnih ni ah a kal lai. Cun keimah Holly pa cun Sama Biak Ṭhan Hnem vial kan si ko rua ka ti. I ma cu kal dih ding kan si i kan nih hi cawn ni thum ni ah ai thawh ding kan si. A tlangpi cu kan dihlak in cawn ni ni thum ni ah kan i thawh hna lai i zarh tani lawng ah khin kan tlung ṭhan te lai. A karlak ah zeimawzat thawngpang nuam lo um kho, Khrihfabu zeimawzat te herh pang nan ngei kho i hika hin sama ni yang zi um lai, cun sama nu te um lai, cun Pastor Jessica pa sa hrang hlei zong kha um lai i cu ahcun thong tete um ahcun cu ahcun than khawh an si te lai ti kha donghnak ah vun langter kan duh. Kan thong hrelhmi tete um ahcun a hnu ah kan vun thanh ṭhan te lai. Kan ming speaker thawngṭha chim hlan ah inn tuahnak cu aa pengpa nih a vun ngei ṭhan te lai caah kha vial khan kei ka chim ti lai lo, tampi ka lawm. Thil biapi nubu nih kan neih caah thawngthanh kan van i tenh ve nak a si. Rak kan ruat thiam hram u tiah kan in nawl hna. Hmaizarh October ni 31 pumh dih in hin nubu hruaitu EC member pawl thimnak a si lai. Hi hnu hmailei kum hnih a kan hruaitu ding kan hruaitu hna thim ding a si caah kan ni nu hna kan caah ni biapi ngai a si. Cucaah cun zaangfahnak tein kan nu le vialte pumhnak ah chuah khawh rak zuam u law cucun fale zohkhenh a hau deuhmi kan um a si ahcun zaangfahnak tein kan pale nih retheih rak kan tuarpiak u law kan nu le kha tan hrimhrim ding a si lai tiah Bawi Khrih min in ka hin zaangfah kan in nawl hna. Kan hruaitu cu kanmah nih kan thim i thla kan campiakmi hna dingmi kha an si. Cucaah cun nangmah nai tel lawnglawng ah hi program hi a tlamtling kho ding a si caah pumpak cio i tel kho dingin caan rak pe hram u tiah nawl kan in duh hna. Cun kan thanh lengmang bantukin nubu nih nikhat rian a ṭuanmi paoh nih nikhat kan ṭuanmi te kha nubu sinah pek khawh rak i zuam cio hna usih. Nihin ni tiang a petu hi 90 hrawnghrang lawng kan si rih caah nu le hna kan kut samh deuh i zuam hna usih ti zong sawm kan in duh hna. Pandemic hnu in nihin ni tiang lawmbawm kholh lo a si. Cucaah cun nu le hna khika khin a lenglei ah nubu lawmbawm sanhnak chiah a si i cuka cun Bawipa nih thluachuah an pekmi na tuak zat in khan Bawipa caah nu le hna rianṭuannak caah rak tho cio hram u tiah sawm kan in duh hna. Ai ken lomi, a philhmi, a ra kho lomi nan um sual a si ahcun nubu hruaitu hna siseh, keimah siseh, pumpak in nan kan chimh khawh, nan inn te ah kan rak lak lai i thlacamnak te zong kan in neihpiak hna lai ti zong kha thanh chih kan duhmi a si. Cun Indiana Chin Women Fellowship Indiana khuachung i a ummi nu hna i pawlkomhnak in yassel rak tuah a si i a luanciami thla khan voihnih kan rak tuah i Pathian nih kan ram caah thong 25 tiang thluachuah a kan pek. Nizan le tihni kha a voihnihnak tuah ṭhan a si i nu le tampi nih nan i hruk liomi a ṭhit hmanh nan nan ṭhit rih lomi nan thil ṭhaṭha nan kan hlut. Culawng si loin din ei lei in minung tampi nih nan kan hlut. Cucun elṭha rianṭuanmi kan nu le hna nih ṭamhnak a phunphun nan rak chuahpi i cu i kan ngahmi a zapi te hi 9721 nihnih chungah a si. Bawipa dawtnak thawngin Yasel lawng tein kan miphun caah Indiana nubu nih kan chuahmi tangka hi 35,000 tluk a si. I nihin ni ah kanmah nih kan thawhmi he Yasel kan tuahmi he a zapi a chuakmi hi 80,000 cung deuh vak kan phan. Bawipa sunparnak ca siseh law kan miphun hnemhnak ca si ko seh. Bawipa nih nu le dihlak kan ṭanṭi ahcun thlua kan chuah. A thluachuahnak hi rel cawk lo si. Zaangfah tein Indiana Chin Women Fellowship kan nu le rianṭuannak caah nan kut rak kan bengh piak ta hna law kan kut bengh piak ta hna usih. Tampi kai lawm. Kan zapi hmun khat te dir in Pathian thangṭhat hna usih. Bawipa thangṭhat in hla ka sa lai. Hla in ka sak lai a ka dawtnak zungzal in ka sa lai. Amah nih ka sualnak a kalpi. A min thiang cu kan ṭhat cio tuah. Chawva ap in Pathian hmaiah kun in thla cam hna sih. Sertu Pathian a lianngan bikmi kan biakmi Bawipa, nifatin caan fatin kan nunnak chungah lam na kan hruai na kan zohkhenh i nihin ni ni thiang ni na thawh ṭhan ning hna zong lunglawm thanuam tein na kan hmuhter phakter ṭhan caah a hmasa bik ah na min thiang kan in thangṭhat. Kan biakmi Bawipa, nangmah thangṭhatnak hmunhma kan rat tikah hin kan pumsa lawng si loin nangmah sinin kan hmuhmi thilri vialte chungin na hmaika ah cheuhra cheukhat siseh, thawhlawm siseh, a dangdang siseh, na hmaika hin ka Pa kan van ratpi cang. Hi chawva te an umnak hmunhma cio ah hin thluachuah kan pekpiak law rak kan cohlan piak ko sawh tiah na sinah thla kan cam. Maw kan biakmi kan Pathian, petu vialte hna an dihlak cung cio zongah hin na thluachuahnak a thar in tlung hram ko seh. Kan nunnak kan sining kan zeizong vialte na kut thiang chungah chenh in thihnak in a tho ṭhantu kan Bawipa Jesuh min na sinah thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Aa thawhmi tlanglawng cungah micheu cu an dawtmi ton awk ah an i thawh i micheu cu an dawtmi hna chuahtak in an i timhmi hmun an panh. Ruahchannak phun zakip he thaizing zei an ton lai hngal lo, an hmai zei a um an hngal lo. Mi nih sungthum hnu ah a harmi tlanglawng ke zei a ton hmanh thei hmanh lo in a ti i ṭihnak in an kha ṭah ai hrawm thawng a thang chunmang vialte an lo. Nang le kei zong nunnak tlanglawng cit in vawlei a chikkhat khawh tlawngmi kan si. Vanchiatnak kan cungah zeiti a phak lai hohmanh kan hngal lo. Sikhat cungah zuam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan in kan chia a her kan thlarau ca. Kum 30 ngaknu dawte caan saupi a hngah hlangmi a dawtmi he ni thum hnu ah mipi hmai ah biakam in chungkhar thar kan ser ti lai ni le thla kan rel ti lai tiah zan i hmanh hmai ram thiam lo sutu tha phun ki an phan. A thaizing ar khuang ah hringtu a nu sining ta ai hram thawng a thang zei ko hen kan tong siseh caan a luan cang a thaw a um ti lo. Nang le kei zong nunnak tlang lo cit in vawlei a chikkhat kho komi kan si. Vanchiatnak kan cungah zeiti a phak lai hohmanh kan hngal lo. Second chungah a ziam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan in kan chia a her kan thlarau ca. Thlitu bantuk men hi kan nunnak hi leidip i a kir ṭhan hnu ahcun zei hen tei cang. kut chungah kan thlarau him tein a um hnu ahcun hi vawlei thil cu zeihen tleichan tleichan ding a um i. Nang le kei nunnak tlang hawng cit in vawlei ah chikkhat kho tlung mi kan si. Vanchiatnak kan cungah zeitik a phak lai hohmanh kan hngal lo. Second cungah a ziam khomi kan nunnak hi Bawipa sinah amah khan in kan chia a herh kan thlarau ca. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Tu cu Pathian sinin kan hmuhmi fale caah Pathian sinah pekchanhnak caan kan hmang lai i bulletin ah kan ṭial cang bantukin nihin ni nauthar ap ding i nan min ka au tikah ka hmai ah chuah dingin ka van in sawm hna. Pu Stephen Thang le Pi Dawt Hlei Par an fanu le fapa Evi Ngun Chin Par Thang le Aaron Za Uk Lian Thang nan i pumh khawh si ahcun hmai ah chuah ding in ka van in sawm hna. Certificate pek tu ding ah hin kan pastor V Tluang Thang kha hmai ah chuah ding ka van in sawm. Pathian bia kan man rel ta lai. Phungthluk bia 22 relnak paruknak ah khan ka rak rel lai. A zulh awk lam a simi kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah cucu a pialtak ti lai lo ti kan hmuh. Deuteronomy chungah kan hmuhmi cu Pathian a dawmi, sertu a dawmi fanu fapa an si nakhnga nu le pa nih cawnpiak kha kan fial. Cun Efesa chung zongah Paul nih fale hna kha Khrihfa ziaza in ṭhang hna seh ti a kan fialmi zong kan hmuh ṭhiamṭhiam. Cu bantukin phungthluk bia nih a zulh awk lam a simi kha ngakchia cu cawnpiak law a pialtak ti lai lo a ti. Hi vialte Pathian bia nih a kan cawnpiakmi hi nu le pa kan ṭuanvo nganpi Pathian nih pek chihmi si timi kha nan theih ciami chungin cute cu von chimtak ka duhmi a si. Sile Pathian sinah thla kan cam lai. Zeizong vialte sertu Bawipa Pathian, thluachuah relcawk lo na kan pekmi chungin atu caan ah vawlei nih ser khawh lomi le vawlei fimnak zong nih tuah khawh lomi nangmah nih na kut in na sermi hna fanu fapa atu ah nangmah sinah kan van pek ṭhan cang hna. Bawipa Pathian, Pu Stephen Thang le Pi Dawt Hlei Par i fanu le fapa Evi Ngun Chin Par Thang le Aaron Za Uk Lian Thang hi nangmah nih hi vawlei ceunak na phanhter hna i Bawipa Pathian na sunparnak cah hman ding kha nangmah nih na tinhmi hna an si. Cucaah hi fanu fapa hi nangmah sinah a thar in kan rak put ṭhan hna i thuam hna law Bawipa nangmah nih umpi zungzal ko hna tiah na sinah kan in pek ṭhan. Hi fanu le fapa hi nu le pa nih Bawipa kilkawi ṭuanvo lak zohkhenh dingin nangmah nih na pekmi hna a si bantukin nangmah mithmai zohnak le nangmah duhnak in an kilkawi khawh nakhnga nu le pa zong Bawipa fimnak ron pe hna, lawmhnak he hruai ko hna. Cun hi fanu fapa hrimhrim hi nangmah duhnak ten a ṭhangtu an si i na sunparnak a langhtertu, nangmah an lawmhtertu le nu le pa a lawmhtertu fanu fapa an sinak hnga thluachuah ko hna. Vawlei fimnak in ṭhang hna seh, van fimnak in ṭhang hna seh law, ngandam lunglawm tein ṭhang ko hna seh tiah na sinah thluachuah kan in hal ko. Bawipa Pathian, an chungah a lutmi hnuk an dinmi in siseh, thlithiang an dawhmi cung zong in siseh, Bawipa Pathian damnak si cam bik ah serpiak hna law, cuti cun duhnung tein ngandam tein a ṭhang hniahmah mi fanu fapa siter ko hna tiah na sinah thla kan cam. Nangmah na siter na duhmi hna na bia a karhtertu le na lianngannak a langhtertu fanu fapa nangmah nih thluachuah ko hna tiah kan in nawl ko. Bawipa Pathian, hi kan thlacamnak cungah nangmah nih thluachuah hna law, hi fanu fapa in siseh nu le pa chungkhar cungah nangmah thei ṭha thluachuah a parter zungzaltu nu le pa le fale siter ko hna. Hi zeizong vialte na kut chungah thar in kan in pek. Nangmah nih kilkawi hna law, bawm hna law, nu le pa nih an tuah ṭuanmi cungah nangmah thluachuahnak he nifate lamhruaitu Thiang Thlarau rong si zungzal ko tiah hi fanu fapa hi le nu le pa nunnak zeizong vialte na kut thiang chungah thar in chanh ṭhan bu in khamhtu Bawipa Jesuh Khrih min in na sin ah thla kan cam kan Pathian. Amen. He kan i lawm. Pathian nih thluan chuah hna seh. Baibal cacang kan rel dingmi Hebru a ngan 10 a hme 1 in 10 tiang a si lai. A tlangpi Khrih raithawinak nih sual ngaihthiamnak a ser kan hmuh ahcun kan zapi te kan dir hna lai. Hmunkhat te ah duhsah tein kan rel ṭi hna lai. A taktak le a ngaingai a simi thil kha Judah mi in tling ngaingai le ngai ngaingai in a langhter kho lo. A ra dingmi thil ṭha muithlam ceu a rak si. An tuah tawnmi raithawinak kha kum fate in tuah lengmang a si ko. Cucaah cun zeitindah hi nawlbia nih hin Pathian a biami hna cu cu raithawinak an tuahmi thawng cun mithiang ah a ser khawh hna lai? Pathian a biami. Kan fale hna, nan hla ṭha tuk hringhran. Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan i lawm tuk. Cathiang kan rel ta lai. Pathian bia cu a nung i a ṭhawng. Kaphnih har vainam nakin a har deuh. Hlanglak in a cheu khawh. Nunnak le thlarau an i tonnak tiang, hliahcang le thlik an i tonnak tiang a cheu khawh. Minung lungthin duhnak le ruahnak vialte kha a hngalh dih. Pathian sinah thla kan cam lai. Nunnak a ser i cu nunnak cu a dawtu kan Pathian Bawipa, na fale hi nihin ni tiang nunnak thaw na kan hlanh rih i a nungmi na kan siter rih i na thladem tangah nangmah dawtnak thawngin nifatin cawlcang kho in na kan ser rih caah na sinah lawmhnak kan chim. Maw Bawipa kan Pathian, hlan lio i Kawlram i a rami kan missionary hna nih na Baibal thiang cu an nunnak tluk in an rak humhak i Bawipa, sa le ral lakah an rak um lio zongah khan na dawtmi Jason a nupi nih hi Baibal thiang a rak lehmi te cu chantling chungah a rak ṭhit chih i a rak thuh i cuticun Bawipa, him tein sa le ral lakah Baibal hi na rak kilvenmi a si. Kan pale hna nunnak hmangin kannih Laimi hna zong kan holh tein Baibal ca rel kho dingin thluachuahnak na kan pek i nunnak chimtu, fim chimtu nangmah lei ah karhlannak ah thlaw a kan chuahtu cathiang na kan pek caah na sinah kan i lawm tuk. Hi kan cathiang hi pehtlai tein kan chuah i pehtlai tein ṭhangthar mino hna kut tiangah a phak khawh dih nakhnga tiah ruahchannak le zumhnak he CBC USA nih nihin ni ah Bible Fund tiah special collection tuah dingin thawng an kan thanh. Bawipa, a pechantu na fale vialte hna an nunnak ah thluachuahnak pe ko hna. Bawipa kan Pathian, CBC USA pi zong nih rian an ṭuan tikah Bawipa kan Pathian, na biathiang karhnak ah le na Bible ca dong cat loin mi vialte kut cungah a phak khawh nakhnga le a phak lawng si loin Bawipa kan nunnak hrimhrim in kan rel i ai nunpi i nunnak a thlengtu a si khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiah na sinah thla kan cam. Kan chaw, kan nunnak, kan program na kut cungah chan in a kan khamhtu na fa Jesuh min in thla kan cam kan Pathian. Bawipa kan ram caah nunnak zeizat dah pek ri a her lai e. Kan tuar kho lo, kan zaangfah ko Bawipa. Fanu fapa thisen le nun liam co ah kan dirpi cang law kan lei ah a ṭang Pathian. A bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia a chim ṭung. Kan ram leng la val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan tuar kho lo kan ram hmailei te chin farpa caan hei chuan zawn ah nun nih celh lo kan zaangfah ko Bawipa. Thinlung a kuai kan ram hi a rawk len lai. Kan siang hrim lo e na za kan chan ko cang mu. A bel thisen au aw nih cun Bawipa na sinah bia a chim ṭung kan ram leng la val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Kan ram a dang ṭhan lai ka cuan zawn ah lianngan Pathian ka thangṭhat. Siseh zei can a rau rih lai tiin kan ram caah A bel thisen aw nih cun Bawipa na sinah bia a chim tung kan ram leng la val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. A bel thisen aw nih cun Bawipa na sinah bia chim tung kan ram leng la val ṭha thisen nih hin na sinah bia chim ve seh kan duh. Bochan ding dang kan ngei lo e Bawipa. Nangmah lawng hi kan in bochan ko e. Bawipa na sungpar cang ko seh. Thla kan cam hlan ah thawngthanh ding pakhat te kan hrelh sualmi te kan hun chim ta lai. Afghanistan in Indianapolis ah Indiana ah refugee a phanmi hna kan si khawh tawk tein bawm ve hna usih tiah kan mino hna nih timhtuahnak an ngei i cu bawmhnak caah cun fan an kawl i cu fan kawlnak ah nihin ah hin sabuti pumh dih ah zuar an i tim. Mah cucu kan zapi te zong nih refugee mi harsa bawmhnak siseh cun kan mino hna thazaang peknak zong ah siseh chuahpah ah lakin bawm cio hna usih ti kha hika hmun hin hun in sawm kan in duh hna. Thuku box ten an tuah lai i sabuti hi a sawsawh si lo special sabuti si baya caw um lai sapher um lai chatani um lai a sabuti zong um lai fanghra lawng a si lai i nan ting lai lo cucaah cun i cuh cio i cuh cio ti tikah khan hehchet le i dawh le vei kha si lo khan aa tlang te khan thazaang rak pe cio hna u tiah hika hmun hin kan in sawm hna mino hna cung zong a tampi kan i lawm thla kan cam lai. A fapa ngeihchun hmanh a kan pe siangtu dawtu kan Pathian nangmah zumtu ah na fa ah na kan ser i kan nunnak ah hin thil ṭhan na khahter i thluachuahnak phun zakip he lam na kan hruai zungzal caah na cungah hin lawmhnak chim cawk lo kan ngei. Nihin zongah hin nangmah bia kho dingin kan nun na kan hlanh rih ca zongah kan i lawm tuk hringhran ko. Nihin ah hin a dammi le biakinn rak phan kho dingin caan ṭha a ngeimi vial cu na biakinn thiang ah kan rak phan kho. Kan dihlak te kan nunnak ah hin nangmah phuannak, nangmah biaruahnak le nangmah ṭhawnnak kan cung a tlung seh law minung pakhat hmanh hi nangmah he thazaang lakṭi loin kan kir lo nak hnga nangmah he tontak loin inn ah kan ṭin lo nak hnga kan dihlak te hi nangmah nih bia kan ruah law kan sinah um law kan chungah nung law thlua kan chuah ko tiah kan nunnak nangmah kut chungah kan in pek. Kan sual thilrit kan ṭhum, kan thilrit kan chawng, kan ngaithiam, kan thazaang kan ṭhawnter, nangmah le kap ah lungthawhnak zong kan pe, ruahchannak zong kan pe, hnangamnak zong kan pe, kan dihlak te kan nun hi nangmah nih na duh bangin kan hmang hram ko tiah na sinah thla kan cam. Khrihfabu chungah tuzarh chung zarhkhat chung thluachuah na kan pek i a hlei in kan fale caah CE indoor camp kan tuah i ninga chung zan nga chung na bia cawnnak le theihnak caan ṭha kan hmuh i kan fale tampi zong an i tel kho i cuticun maw Pathian na bia in na kan cawm caah kan i lawm tuk hringhran. Cawnpiaktu ah khuadang in kan sawm i a kan rat hnawhmi na salpa Reverend Van Lian Ceu zong na hman caah kan i lawm tuk. Cun a bawmtu dingah cawnpiaktu saya kan i sawmmi hna zong nangmah nih an dihlak tein na hman hna ca zongah kan i lawm tuk. An dihlak tein na rian an ṭuannak ah hmailei ah hmang chin ko hna minung tampi nunnak ah hmual ngeimi le nun thlennak ca na hmanmi hna na sal ṭha si chin ko hna seh tiah kan in nawl. Khem a kaimi kan fale dihlak zong an theih ngeihmi na bia hna hi an i nunpi i an i ṭhanpi i nangmah dawtnak co bu in nangmah na bia hngal bu in nangmah caah zumtu ṭha le nangmah zultu ṭha an si khawh nakhnga ding ca zong kan fale dihlak ca zongah thla kan campiak hna. Cawnpiaktu siasiamah dihlak zong thluachuahnak run pe chin ko hna tiah na sinah thla kan cam. Kan hnulei zarh deuh zongah mino khemh sunglawi ten tlamtling ngai tein kan tuah kho i zarh pani chun hnu dam le lawm tein an ṭin kho i cuticun Bawipa ka Pathian na bia ah i ciahnak caan ṭha an hmuh ca zongah kan i lawm tuk. Kan mino hna an nunnak nangmah nih thluachuah pe ko hna, lam hruai ko hna. An no lio ah nangmah an thangṭhattu le nangmah caah bochan awk tlakmi si hna seh. Kan miphun caah bochan awk tlakmi si hna seh. Khrihfabu caah bochan awk tlakmi si hna seh law nu le pa u le nau le rualchan cingla ca zong ah zohchun awk tlakmi bochan awk tlakmi mino si chin ko hna seh. Maw Bawipa, hi bantukin mino khemh siseh, si khemh siseh, sunglawi tein kan tuah lio caan ah aa tel kho lomi hna kan fale hna kan nau le vialte zong an umnak hmun cio ah na thiang thlarau in ko au hna bia ruah hna law cuticun maw Pathian nangmah lei kap ah kar a hlang khomi an si khawh ve nak hnga ding ca le nangmah nih na hmuh hna i cuticun nangmah sunparnak le nangmah thangṭhattu ah Bawipa thlua na chuah hna chin lengmang nak hnga ding ca zongah thla kan campiak hna. Hi bantukin kan mino hna kan fale hna an cawlcangh cuahmah lio ah nu le pa hna zong Bawipa nangmah nih kan Pathian kan ṭhang law kan umnak hmun cio ah nangmah nih kan hlau law na bia in kan cawm ko. Na thiang thlarau auhnak le ṭhawnnak peknak kan cungah tlung ko seh. Tukforhnak Satan rianṭuannak phunzakip chung vialte zong in maw Pathian teinak kan pe law kan pawng kan kam ah kan ral phunzakip a si kho hnga ding mi thil ṭihnung vialte chung zong in Bawipa teinak kan pe ko. Chungkhur khar kip zong damnak kan pe hram ko tiah kan nunnak nangmah kut chungah kan in pe. Maw Pathian kan Khrihfabu chungah a zawfakmi hna zong an um atu ah hin kan hawi Pu Biak Len Thang zong meithal kuan ruangah hma fak ngai in a pu i atu ah hin sizung a umnak zarh khat a si cang. Nangmah nih Bawipa a nunnak na zuah rih caah maw Pathian ka Bawipa thihnak chungin a luat kan i lawm tuk. Damnak tlamtling a hmuh khawh nak hnga ding caah a caah thla kan cam. Atu i hma a putnak ruang le a tonmi thil hi a nunnak ah nangmah kuah-auhnak a theihnak tu le a nun nangmah le kap ah a peknak tu ah cang hram ko seh ti zong in thla kan campiak. Zawtfahnak damlonak a ingtuarmi phun zakip harnak a tongmi Bawipa na fale vialte zong anmah le an zawtfahnak cio te ah nangmah sunparnak lang ko seh law nang cu sibawi vialte lakah sibawi ṭha bik na sinak hi an cung a lang seh law Bawipa nangmah thawngin damnak hmu cio ko hna seh ti zong in thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan Khrihfabu chungah ngaihchiat thihlonak a tongmi zong tuzarh chungah minung pathum an um. Pu Cung Bawi Thawng zong a farnu Ni Men Zing nih a thih tak. Pi Sui Men Hniang zong hringtu a pa Pu Khar Mang nih a thih tak i Pu Van Mawng Mang zong a chuahpi a u Pu Ailen nih a thih tak tiah thawng kan thei. An chungkhar khar an cungah nangmah hnemhnak, nangmah sin a rami thlarau daihnak, ṭhawnnak, tha le zaang le intuar khawhnak le i lungsak khawhnak hmu hram ko hna seh tiah thla kan campiak hna. Chungkhar khar dang ngaihchia lungkuai ummi vialte hna zong nangmah sinin thazaang ṭhawnnak hmu cio hram ko hna seh. Atu ah hin kan kaltakmi kan miphun le kan ram cu rai le ral karlak ah harnak fakpi in an tong i an hrum an ai cuahmah lio a si. Bawipa, nangmah nih khamh sawh ko hna tiah kan in nawl ko. Nangmah i thlak sawh ko. Bawipa, nangmah i phuang sawh ko. Kawlram in maw Pathian COVID rai ṭhalo zong hi ṭian cang ko seh Bawipa. Hi zawtnak hi thiang cang ko seh. Cun ral ṭhalo Bawipa ral i dohnak le i thahnak le i nawnnak vialte zong hi Bawipa dih cang ko seh. Bawipa kan miphun cungah nangmah run i thlak ko cang. Bawipa nangmah nih run kan khamh ko law nangmah nih luatnak run kan pe law Kawlram ah hin daihnak Cun maw Pathian uknak ṭha run kan pe ko cang tiah kan ram ca zongah thla kan cam fawn. Maw Bawipa kan Pathian hi kan umnak ram zongah COVID rai a thiang rih lo. Khrihfabu chung zongah a zawfak men um rih a dang zong a zawfak men um rih. Hi rai ṭhalo chung hrim hrim hin kan thian dih nak hnga le America ram pumpuluk chung hrim zong hi rai hi a loh cang nak hnga vawleicung pumpuluk zong in hi rai hi thiang cang ko seh ti zong in thla kan cam fawn ko. Maw Bawipa nihin kan in thangṭhatnak ah na kan umpi caah kan i lawm tuk. A tangmi kan caan chung zongah nangmah run i phuang hram ko. Na thawngṭha chimtu ding na salpa a hmurka a thinlung a ruahnak vialte run hmang law nihin kan chim kan na bia a phuan dingmi vialte hi kan caah thlarau thazaang ṭhawnnak kan hmuhnak le nangmah nih siter na kan duhmi chimh na kan duhmi kan theih ni ah cang ko seh. A kan khamh Bawi Jesuh Khrih min in hi bia vialte cu lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Amen. Kan zapi hmun khat te dir in Pathian thangṭhat hna usih. Ka khambawi ka. Thawngṭha chimtu nih a chim hlan te ah amah kong tawite theihternak ka vun tuah ta lai. Ka vun tuah tik zongah tawite tu in ka chim lai i a rem a ti ning tu in amah tu nih a herh ning zong in a kan chimh ṭhan te lai. Bulletin ah aa tel bantukin ni ni thawngṭha a kan chimtu ding cu Reverend Van Lian Ceu a si. Amah hi Chicago i ummi Chicago Chin Baptist Church ah church pastor a ṭuan liomi a si. Bible siang a dih hnu ah pastor rian a ṭuannak hi atu hi kum riat a si cang. I amah hi an nu cu cheu nih cun nan hngalh lai Pi Van Ṭha Par a si. CYO zongah khan Miss si lo mei CYO Miss zong Miss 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 nak an ai dawh deuh mi. Ah, Miss nak an ai dawh deuh mi kha si. Ah, e Pathian nih fanu pahnih le fapa pakhat thluachuah a pek hna. I fanu upa bik cu Hope ti si Hope pa ti zong in auh khawh a si. Atu hi pastor a ṭuan pah in PhD zong a tuah pah i biblical counseling in aa zuam cuahmah lio a si. I ICBC nih CE camp tuahnak ah atu tan hin a voihnihnak kan sawmnak a si. 2019 ah sawm a si cang i nithum chung a cawnpiak hna i a ṭha tuk a hmurka le a cawnpiaknak kha kan fale nih an i hmar ngaih tuk caah atu tan hi a voihnihnak sawm ṭhannak a si. Hi bantukin voihnih tiang tiang ICBC Khrihfabu zong a rak kan bawhmi Pathian bia a rak kan hrawmnak cungah hin Khrihfabu min hrimhrim in kan i lawm tuk timi hi hun chim kan duh. I anih hi US a phanhnak a no lio tein US a phanmi a si. US ram ah a ṭhang ca a cawngmi a si. Pathian nih thluachuah a pek i Pathian bia chimnak in siseh, thangṭhatnak hla, hla lei music lei zong in siseh, Pathian nih a hman ngaingaimi a si. America ram i Chin mino hna chungah cun amah hi mino a hip kho bik pakhat a si. Mino influence biatak te a kan tuahpiak khotu kan mino a si. I youth camp hi zarh khat chung a si. Atu zong hi youth camp hi a dih rih lo ti tluk in khin ruat usila a kan cawnpiak ning zongah khan amah nih a rem a ṭha a ti ning in caan a vun kan hman piak nak hnga ding ca zongah kan vun sawm. Kha lunglawm tein kutbengh buin vun sawm usih. Hi bantukin caan ṭha ang petu Pathian min thangṭhatnak um ko seh. Bawipa ṭhat ruangah kei zong ICBC ah voihnihnak ka van phanh si i Sunday tu cu thawngṭha chim ah kan hnulei kha cu caan ka van caan ka van pe kho lo. Sihmanhsehlaw tu caan ah hin ka voikhatnak ICBC i caan ka hman zong si wedding tete le a dangdang ahcun ICBC Khrihfabu ka phan tawn na tein bantukin a sunglawi takmi Sunday pumhnak zongah hin caan lak pek ruangah hmasa bik ah pulpit committee siseh Khrihfa upa hruaitu hna nan cungah lawmh bia hmasa cungah van chim ta ka van duh. Kei hi velhle zong ka thiam lo, Laiholh zong ka thiam lo, le lungthin ah um lomi thil zong khi chim ka thiam lo le tuni ah ka thawngṭha kan chim zong ah siseh, biahmaiṭhi lei zong ah siseh, ka lung chungah ummi te hi van chim ta ka van duh i Reverend ka ngah hnu cun Bawipa zaangfahnak in a luan ciami zarhhnih ah khan Reverend kan Khrihfabu nih a kan lakpiak i October na hra ah khan mah hnu khan cun a leih ka thei chin thluahmah. Zeitindah mipi zong he sau tuk toter lo zong a ṭha ti bantuk pawl zong he kai fiang le ka fim chin thluahmah cang timi zong kha ka zong van chim ta ka van duh i caan tawi te kan hmanmi tu ah hin Pathian sin tu ah thazaang la hna usih law timi te kha ka han van chim ka van duh i tuzing ka kan i pumh lio zong ah khan biahmaiṭhi lei khi van chim ta khi ka van duh i khua ka thlawhnak poah hin biahmaiṭhi a sau deuh thawngṭha a tawi deuh ti khin zeiruangah ti ahcun tuk te kan tlawm ve mi kan va hmuh mi ti kha van share lo le van chim lo kha a ka siaherh tuk ruangah khan si i Tuzingka worship a kan hruaimi kan naute cung zong kan lawm tuk. Kut van piak piak hna cu worship band hrim kai lawm tuk. Thank you, thank you. 2019 lio zongah ngakchia tete an rak si lio i worship band a rak tummi kan naute zong kha ka cungah worship tha tak in an van tummi ka van hmuh i kai lawm tuk. Jesuh Khrih kan nunnak timi hla kan van sak bang hna i a zawn te dung dung dan van ti hrawng ah khan cun ah an mak bak te ka ti. Pathian la kan van sak ka van ruahmi cu hi tluk i lasak a nuam kan a sami hna nan van sakmi ka van ngaih ahhin van sak pah bu hmanh in khamhnak a comi zong nan um men la ti khi ka ruat. A van sak pah bu bakin Pathian khi van hmuh i Pathian bak khi a thar in van theih ṭhannak hmanh khi vanmi hna hlasak bantuk bak khi kei cu ka ruah i tu tiang ahhin khua ka tlawnnak ah midang cu chim hlah u law khua ka tlawnnak ah worship in a ṭha cem nan sala tiin ka zum. Bawipa thluachuah pe ko hna seh. Nan i zuam, nan i peknak thawngin Bawipa nih an zaangfah hna le talent tampi an peknak Khrihfabu a si timi te hi hmasa cem ah van langhter, van langhter ka van duh. Pahnihnak ah 19 zong ka van ra cang i camp kan tuahnak te zong ka van zoh ah hin ICBC tluk i organize a tuah khomi le leadership lei ah hin a makmi hi a dang tam tuk ka hmu lo. Nan leadership lei zong ah nan ṭha, kan hruaitu hna ṭha tampi nan nei. Siamah pathum zong kan hnu lei zarh ah khan nan lak hna. Director hna zong tampi nan man hna nih hin rianṭuannak tam tuk an bawmh hna i leadership le organization kaldan ah hin cun nan mak tuk, nan ṭha tuk, Bawipa nih an zaangfah hna timi zong hi ka hmuhnak tein ka zong ah van chim ṭhan ka van duh i ka hi kai lawmh biknak khun zong cu Laimi ah thlarau ah kan pa kan timi Sia Hre Kio a Khrihfabu ah keimah zong mino te ka si ko i thawngṭha chimnak caan ka van ngahmi zong hi kai lawm tuk timi zong kha van chim ṭhan ka van duh i volunteer hna zong tampi kan hmuh hna. Volunteer hna zong kha 19 lio camp i a rak tuahmi pawl kha volunteer anmah tu lila kha an si i tikhin Khrihfabu cu tikhin van ṭhan thluahmah kha a hau i upa van si cangmi nih khan ngakchia deuh kha zohkhenh ti ah khan ṭhan dingmi Khrihfabu mah ti kan ṭhan ko ahhin cun Khrihfabu hi a ṭha ko la saupi a hmun ko la ti zong kha ka zong van nolh chih ka van duh. I nulepa hna zong zampumh zong a lak an telpi. Zampumhnak zong ah lak an telpi. Kan a hnu te nan ṭhu ve hna zeitluk sau zong ah vuivainak um lo tein lak an telpi hna ca zong ah hin nulepa cung zong kai lawm. Hmailei zong ah indoor camp a si ahhin cun kei cu Khrihfa upa zong rak chuak u law ti kan duh hna. Atu tiang Khrihfa upa hodah nan si kan thei rih hna lo. Atu tiang ah nubu zong ah a dangdang hodah nan si zong kan thei lo. Khi department tampi umnak a poi tawnnak cu mah hi si. Amah rian sa ko, amah te an na hruai ko la timi lungput kan nei tuk tawn. Chia caan ahcun Khrihfabu ngan si department tam ah hin cun an tuahmi va tuah ve ko hna seh ti va chiah i kanmah um ah kan um la ti khi i ruah khi a rak fawi tuk tawn. Natin CE cu nan fale te dihlak an si cu mu. CE cu kan fale te an si hna tikah hin nu le pa hna Khrihfa upa hna nubu hna zong nan rak chuak ding khi kei cu tam tuk kan duh piak hna. Zeidah an cawnmi si, zei bia dah an theihmi si timi tete van hngalhnak nih hin innchungkhar hruainak zongah tam tuk kan bawmh la ti khi ka zong van chim ṭhan ka van duh. Mah belte pum dih bak in vuk ti le inn nih a kan lawi tak sual la tiah nan phang i a lawimi zong tam tuk nan um. Van hmuh ta hna le van chawnh ta hna zong khi kan duh hna i pastor te Pathian bia kan pha te khi cawnpiak hna usih law tiah a hmasa cem ka duhmi kan chim hna la. Pastor te Pathian bia a kan hrawmtu hna cungah hin lunglawmhnak va langhter u sih timi te khi nulepa kan rian bak si tiah ka zumh. Zeiruangah ti sian sia siamah hna zong siseh, pastor hna zong si hna seh, sia siamah cungah kha va kal law kut va tlai law lawmh bia va chim ta tuni an cawnpiaktu Pathian bia hi tluk a sunglawimi Pathian bia hi an cawnpiaktu sia siamah na neih hi mi van ṭha tuk na si le na siamah cungah lawmh bia va chim a kut va tlai kai lawm tuk siamah tiah va chim law timi hi nulepa hna nih hin kan cawnpiak ding hmasa bik ah biapi cem ah ka hmuh. Mah nih zeidah a langhter ti si ahcun, oh, we gotta appreciate our teachers. We gotta appreciate the one who teach us the Bible timi kha an thinlung ah um si ahcun sia siamah upatnak an nei la. Mah lungthin an neih hnu ah khan cu mah nih khan kun camca a opi Sunday school class an kai zongah thawngtha bia an ngeih zongah khan mah nih tam tuk a bawmh hna la timi te kha ka van langhter ka van duh. Khi khi pumh dih hrawng i kut tlaih caan si ruang kut va tlaih ti khi si lo khan sia siama hna Sunday school sia siama hna cungah zeitluk nak kan lawmh ding si timi kan langhter mi nih khan anmah zong nih sia siama hna upatnak thinlung an nei la lunglawmhnak thinlung an nei la timi kha ka zong ah van chimter van chim ṭhan ka van duh. Kalnak kip ah ka chim pengmi cu pastor hna le kan hruaitu hna hi kan dawt hna ding bak a si timi hi ka aupi pengmi si. Amah le amah nih an aupi si ah khan phun dang lo le mu. Kei cu ka kalnak tu ah khan keimah tu nih ka chim le kan bu zong ah hin a rami nih mah kha chim ve hna seh ti kha kei zong ka duh ve mi si. Kan tlawm bia khan mah kha chim ve hna seh ti ka duh. Mah le mah i chim khi a ṭha lo ruangah Ka Khrihfabu ah Pastor Appreciation Day nan nei lo ruan ka thei. October thla hi Pastor Appreciation Day si. Appreciation month a si i naite Reverend ka lak ni zong ah khan mah ni le Pastor Appreciation Day kha an cawh chih le ah kai lawm ka mitthli tla. Pastor hna le Pathian rian ṭuantu la kan dawt ah hin kan ning zak cu. La kan dawt tuk le dawtnak nan langhter i rawhrawm hna la kan sawm i nan thluachuah te la kan hrawm ah hin kan ning zak le ah a si lomi Bawipa na salnu na salpa hi tluk maw kan dawt kai zuam chinchin la timi lungput zong khi Bawipa nih a kan zaangfah le a kan neihter. Bawipa min thangṭhat am ko seh. Pastor hna kan dawtmi hna le thla kan campiakmi hna le ai puang loin kan chiahmi hna nih hin Khrihfabu ngandamter. Pastor dawt a thiammi hna Khrihfabu hruaitu hna dawt zia a thiamtu an konglam ceih zongah a ṭha in a chimpiak thiamtu le an palhnak le an tlamtling lonak kha khuh khuhdan a thiamtu Khrihfabu hi an dam chinchin le an ṭhawng chinchin timi te hi tuni caan ah hin van chim ṭhan ka van duh. Hmailei zongah mino te ka si ko natein pastor kum riat zong ka van ṭuan ve i ka van ruahmi khuaruahnak a ka pekmi cu Pastor appreciation month te zong hi neih ding si. Phundang ruat hlau lo midang bu tluk khin cun langh le cuan kha va hau khi ka ruat lo mu. Langh le cuan tuk zong in hmanthlak va post tuk zong kha a hau lem lo natein Khrihfabu chung te ah hin cun pastor nu pastor pa sianu siapa kan lawm tuk ti langhternak te le a caan te khi kan serpiak hna si ahcun zeitluk dah a ṭha la. Mah i um lo hmanh ah khan mah i um lo hmanh ah khan sia siamah hna na rak kan leng tuah u rawl rak kan hrawng tuah u tiah hin sawm zong hi zeitluk dah a ṭha hnga. Mah te hi hmasa bik ah van chim ka van duh. Kan Khrihfa upa kan kan vice chairman nih cun thawngṭha chim lai pawl kal le tukum ah hi siavan hi rawl rak kan hrawng seh tiah a kaumi nan kut thlir hnik u ti hna le a kut thlir ter hna. Ka mit te cu te ka zoh duh lo kha ah an ning sak sual la ka ti pa na a challenge bak hna. Pastor nih rak ka leng seh, rak kan leng seh, rak kan bia rak kan ruah seh ti kan duh natein amah zong amah le rian tein office ah an tuah dingmi thil dang he amah chungkhar lila an tuah dingmi tam ve tikah hodah len a hau, hodah va veh hau timi an theih lo caan tampi um la. Mah tikah pastor nu pastor pa van ra law keimah kanmah chungah hin rawl rak kan hrawng law bia zong rak kan ruah thazaang rak kan pe tiah hin member zong nih rak sawm ding si ko lo maw ti zong hi tampi a ka fianter. Aten a chel caan ahcun kan sia mah kan sia nu kan sia pa nih hin kan chungkhar kan thei lo a kan leng duh lo kan nih cu ti ah hin vuivai tuk zong he kan hmang tawnmi hi remh ve hna u law i daw chinchin hna u law Pathian rian ṭuannak ah kal chin hna u sih timi te hi hmasa bik ah mah he kei cu ka chim ta peng ko la kan sia siama hna rak daw hrimhrim ko hna u sih thlacam piak hna u sih. Har tein harnak in chia loin lungnuam tein thlacam kho dingmi le Pathian lei ah hin thazaang na lak khawh ding zongah hin bawm peng ko hna u sih ti kha ka zongah hin van chim ṭhan ka van duh. Keimah hi ka min ah Van Lian Ceu ka si. Van Ceu Lian a si lo, Van Lian Ceu a si. Le nan palhmi kha nan mawh lo, tuni caan hmangmi le bulletin chungah Van Ceu Lian kha an tam tuk. Van le Ceu hi nan rak uar tuk hi Khrihfabu hi. Kan nau le pawl pulpit cung ka van auh hna pawl na min ho ka ti ah van an van ti khatalei ni le van hai ti ṭhan lawng te nu zong ah van pa zong ah van kanmah chungkhar zong hi van family kan si ve cu. Ei ka si keimah ka min ah Van Lian Ceu ka si. Mah hi ka nupi Van Tha Par ani tu kha CYO lei ah khan announcer rak ṭuan i Miss vialte a rak lantu a rak si i ai dawh ruangah ai dawh ruangah kan um ka ṭhitmi zong khi a si lem lo. Pathian a duh i Pathian a duh i Bawipa zaangfahnak in darling kha van cuanter rih ko. I kannih chungkhar hi Bawipa zaangfahnak in amah min ah Van Par keimah min ah Van Lian Ceu ka fanu te upa bik te khi a kum thum si kum li kan i um le fa pathum kan nei. Bawipa zaangfahnak si mu. Neih lio caan te neih hi a ṭha cem ko rua kan ti i a caan pek vek ahcun nei ko sih kan ti i Bawipa zaangfahnak in ka hin a min ah Hope Van Nun Par ti a si i a lainu te khi min te ah Joy Van Nun Nei a si. A min bak khi si ai mirh peng ani peng ai dawh tuk atu lio ah ka favorite bang tuk khi a van si. Private nei cu a ṭha lo nain ka nei ko la ka ti. Joy Van Nun nei ti si i pate khi Bawipa zaangfahnak in ah Bawipa fanu pahnih ka nei cang la za cang ko lo maw? Pathumnak cu pate saram ko seh ka ti i thla kan cam mi Bawipa nih a kan zaangfah. July thla khan a chuak i an pathum ning tein July chuak mi lawng tein si. Birthday tangka kan save ngai. Kei zong July thla chuak mi ka si ve. We plan it that way, you know. I keimah birthday tu kha hai tlau ko i amah birthday lawng te kha sang i a min ah Will Van Tha Thawng ti si. Will William si loin Will Pathian Pathian nih zeidah kan duh piak timi hngalhnak ah Will Will Van Tha Thawng ti si i keimah hi Hope Thapa ti khin a kan auh tawn. Hope Thapa ti khin a kan auh tawn i mah hi chungkhar in khuasa mi kan si. Keimah hi hrawng nau no kan si tikah hin khua ka tlawng tuk lo. Sawmtu an um zong ah hin thlakhat ah voikhat lawng hi khua tlawn kai tim. Kan Khrihfabu nih limit e zei a kan chiah piak lo. Siapa cu a ṭha ti ning a theih ko la le amah le Bawipa bia ruah ko hna selaw a ṭha ti ning khua tlawng ko seh an ti i thlakhat ah voikhat lawng hi atu hi khua ka tlawng. Sihmanhsehlaw ICBC nih khah siahrang hlei nih ca ka van kuat le Facebook Messenger te khin ICBC ani le kei messenger dang kan kan tong le kha ICBC nih kan sawm ko he hai ti le kan khan yes hai ti tak zei zei ti zong ka ti lo yes ka hai ti le program cu hnu kan kuat ti la ti le ma khan dai thum kan hai um le alai hrawng bia kan ruah than ti khin ara mi ka si. ICBC khi keimah ka Khrihfabu bantuk khin kan ruah ve hna a ruang ka zei ruang ka thei lo. Kan kan thlarau ai keih pah ruang ma si hnga ka van thei deuh lo i keimah hi Chicago Chin Baptist Church ahcun pastor cu ka ṭuannak hi kum riat cu si cang i mino pastor ka ṭuan atu ah hin keimah lawng hi ka si. Senior kan ti la maw maw pastor kan ti ko la dah mah cu ka ṭuan i Kannih chungkhar hi 2004 ah hin US kan phan. Ka pa hi Guam in rak phan mi si le ka hin ka pa Moses zong bia kan ruah i te Guam lei rak phan mi pa an rak i daw ngai hna cu te. I mah khan rak phan i phan hmasa cem rak si. Mah hnu ah khan keimah kha 2004 ah rak phan. High school kum hnih ka kai. High school kum hnih ka kai khawh khan mah lio ahcun Laimi college kai mi zong he um lo khan khi si. I mah cu ahcun Bawipa zaangfahnak in college ka kai kho. University of Illinois Champaign-Urbana ka kai i biology lei molecular cellular biology lei ah ka rak kai i cuka college ka kai pah ahcun Bawipa zaangfahnak in Khrihfabu a kai pe ve. Pathian ka rak thei lo ka ti ko la junior year mah ah khan Bawipa khamhnak taktak he ka rak co i mah cu ahcun thla ka cam paoh i mah lio 2009 10 hrawng an Laimi Laimi hi tam ngai te US kan van phan cu mah lio kha si i Bawipa sinah thla ka cam paoh ah kei si lei ah kai ka rak i tim i Bawipa sinah thla ka cam paoh ah ka thinlung um pengmi cu who's gonna preach the gospel to the Chin youth timi hi ka lung chungah Bawipa nih a ka chiah piak peng. Who's gonna preach the gospel? Thawngṭha i hi kan mano hna theih ding ah hin ho in dah a chim la phuan la ti kha Bawipa nih hin ka thinlung ah a ka chiah peng le Isaiah a ngan paruk bantuk khan here I am Lord sent me tiah hin ka nunnak Bawipa ka rak pek. Sihmanhsehlaw CCM kai le ka rak duh tuk ve. Mah cu le ka rak i timh pengmi si tikah hin Bawipa kawh auhnak kha ka rak reject peng le master biomedical science lei siseh C sianginn i class first year class pawl zong ka rak la hna. Mah cu ticun ka rak um i mah lio ahcun Bawipa kawh auhnak fak tuk in Bawipa nih a bia na ka fianter i Pathian rian ṭuan ka rak i thawk. Mah lio ahcun mino ah Bible siang kaimi hika ram ah a ṭhang ṭung i a dih i Bible siang kaimi kan rak um rih lo. Mah cuka ahcun Bawipa zaangfahnak in Trinity ah khan siang ka kai i M.Div ka kai lio ah kan Khrihfabu nih Laiholh zong ka thiam lo an theih. Laitlang ah kei a ṭhangmi ka si lo. Kum riat in Laitlang ka chuah tak ka kal tak i Rangkun ah a ṭhangmi ka si. Kawl holh cun Kawl bantukin pampai nai nai in bakin a rak chim kho i essay te pawl saisa kung ṭial ṭial ahcun Kawl mi pawl ka tei dih hna le an rak thinhung tuk i mah tluk in Kawl holh lei rak ṭhang i Kawl holh lawng rak thiammi ka rak si. Tikah US ka van phan le Mirang holh lawng ka van thiam ṭhan hoi le ka nu le ka pa nih Laimi si nai philh maw zei dah nai ruah kan ti len le an rak sik peng. Ya Lai Bible ca zong ka rel bal lo, Lai Lai carel zong ka rak cawng bal lo. Tang hnih ka si hlan in Laitlang ka chuah tak i Pathian rian ka van ṭuan hnu khan Laica ka cawng. Lai holh zong dina ka holh la ti zong kha ka cawng i atu ah nanmah hmai ah ka dirnak hi si. Kan Khrihfabu Chicago Chin Khrihfabu nih ka thiam lonak, ka tlamtling lonak, ka chambaunak, mino te ka si zong an theih ko bu ah khan ra ko, kan bu ah rak ṭuan ko. Pathian na duh kan theih, mah ruangah hin ka hin ṭuan ko an ti i an kawh auh ruangah khan atu zong hi ka ṭuannak hi si. Pathian kawhauhnak a sunglawi tuk hringhran. Atu ah Laimi ka van cuanh ṭhan tikah ka zoh hna tikah Lai mino nam Khrihfabu hen siseh a dangdang ah Indiana hrimhrim ah hin Bible siangkaimi Pathian duh ruangah Pathian ca pum ai pemi tampi an um cang caah Bawipa min ka thangṭhat. Bawipa nih hin Bawipa nih hin amah le caan te mi a kawh peng ko hna timi hi kai fian ruangah Bawipa min ka ka thangṭhat. Le cu ruangah nu le pa zong nan thinphang tuk duh hlah u. Atu zong kan fale te Pathian an duhnak an theihnak zong kanmah kan i zuam tuk len ruangah le kanmah kan va thiam tuk ruangah si lo. Bawipa nih a caan hmaan tein rianṭuantu a thlah, a caan hmaan tein a kawh hna le a auh hna le amah rian a ṭuan pengmi si ruangah si timi te kha tuni caan ah keimah konglam van chim pah hen zong van chim ta ka van duh i worship band kha you guys were too good and ka vui lo worship band hlasak ci kha ka vui bak lo tang ah mai amak tuk te ka te kai lawm tuk cu ruangah khan thawngṭha chim ka van di ah khan thluachuah tang ṭhat hlak hla timi kha sak loin vailam tahnak timi hla te kha worship band hen zong rak ka sak pi te ulaw ti zong kha kan sawm ṭhan te hnga la le mah hnu tu khan siapa nih thluachuah a kan pek te la le kan caan kan donghter ko la le atu ahcun Pathian bia Biathlam a ngan pahnih bang kau hna usih law Bible ca ai ken lomi caah a cungah hin ka ṭhialmi zong um. Bawi Jesuh Khrih nih Khrihfabu bu sarih ah khan Johan kha kha ca ṭial law ca ka kuat hna la. Ka herhmi, ka duhmi, kai lawmhmi, ka lungsi lomi Khrihfabu ka chim hna la tiah khan ca a ṭialter. Jesus sent seven letters to seven churches. Tuni ah Efesa khua i a kuatmi hna kan rel ṭi lai i kan rel hna lai i mah chungah Bawipa nih zeidah a kan cawnpiak duhmi si timi kha kan zoh ṭi hna la. Keimah nih Pathian bia ka van rel lai. Efesa khua i a ummi Khrihfabu vancungmi sinah vancungmi maw Pathian rianṭuanmi ti zong an lak khawhmi si i vancungmi sinah hitihin va ṭial tuah: A orhlei kut in arfi pasarih ai put i sui mei vannak pasarih hna lakah ai chawkmi bia cu hihi a si: Na tuahmi kha ka hngalh ko, zeitluk in dah nai zuam le zeitluk in dah lungsau in na um kha ka hngalh. Miṭhalo na in khawh hna lo kha ka hngalh i lamkaltu an si na loin lamkaltu ka si ai timi hna na hneksak hna le milip an si hna na hliah khawh kha ka hngalh. Na lung a sau. Keimah ruangah harnak na in in na in i na lung a dong lo. Sihmanhsehlaw, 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 ka lung na si lonak a um. Cucu hmasa i na rak ka dawt bantuk khan na ka daw ti lo. Zeitluk niam in na tlak cang kha philh hlah. Na sualnak kha mertak hna law hmasa i na rak tuah tawnmi kha tuah ṭhan hna. Na sualnak kha na mertak hna hna lo ahcun ka ra lai i na meivannak kha a umnak hmun in ka ṭhial lai. Sihmanhsehlaw hi ṭhatnak hi na ngei, cucu Nicholas zultu pawl hna zultu pawl nih an tuahmi kha keimah nih ka huat tluk in na huat ve hna na ngeih ahcun Thlarau nih Khrihfabu hna sinah a chimmi bia cu ngai ko u. Teitu a simi cu Pathian dum chung i a ummi nunnak thingkung theitlai einak nawl kha ka pek hna lai a ti. Tunrelmi Cathiang Bawipa thluachuahnak pe piak ko seh. Thla ka van cam ta la. Kan Bawipa, kan Pathian, na fale hna, na Khrihfabu kan zaangfah tuah. Hmasa i kan, kan in dawt bantukin kan in dawt ṭhan khawh nakhnga, kan dawtnak hi a thar ṭhan khawh nakhnga Bawipa tuni caan ah Thiang Thlarau hmang in rak kan bawm tuah. Na salpa ka hmurka ka chimmi ka zeizong vialte na kut chungah Bawipa kan pek. Na bia lawnglawng bochan in na Fapa Jesuh Khrih le Thiang Thlarau rianṭuannak lawng bochan in thla kan cam Bawipa ka Pathian. Amen. Efesa khua Bawipa nih ca a kuat tikah um, ai lawmhnak pawl a van tial tial. You did a great job. I like that. I like this. You're very patient. You endure hardship for me. You know what's good and what is wrong. You discern who is the real disciple of Christ and you discern who is not apostle. You know. Na fim ngai, na ṭha ngai. And then pakua thil pakua he Bawipa nih Efesa khua ca kuat tikah a ṭha a chim. Bu sarih ca kuat tikah hin a dang bu hi hi tluk in lawmh bia chimnak le nan ṭha tinak kong zong hi Bawipa nih a chim tuk hna lo. Le Efesa khua ka ca kan van rel tikah hin wow mak ngai te kan van ti la. A lai zawn te bak ah khan Bawi Jesuh Khrih nih but thil pakua na tuahmi ka van uar tuk a ti. Natein hi thil pakhat te tu hi ka lung si lomi si le biapi cemmi si. Mah cu zeidah si ka lung na si lonak te pakhat um le mah cu a hmasa lak rak dawt bantukin la ka daw ti lo. Na rak ka dawt bantukin la ka daw ti lo. Mirang holh cun kan van rel si ahcun tin a ṭial. You have forsaken the love you had at first. You have forsaken the love you had at first. Your first love na philh ti khi an chim khawhmi si. Cu caan ah first love kong khi van ruah pah ahcun taksa lei zong van ruat hna usih law te. Who was your first love? A hmasa cem kan rak i daw bakmi he kan um timi hi kan tlawm la tiah ka ruah. Hi nu hi pa thong oh mah lio kha cu eh ti hrawng khi seiku van zim pau lai tlang lei zong van ruah pau nu le pa hna zong te. Siang an rak kai lio maw college kan rak kai lio cio ah maw ah mah nu te te tuk maw mino hna cu atu ah maybe some of you don't have first love. Maybe you have it but they don't have it for you. Hai ti hrawng mu. First love. A hmasa cem ah dawtnak hi mah hi a si tiah a kan fiantertu a cheu caah cun nu le pa zong a si ko si. Aw ka nu ka pa ka dawt dan hi hi maw dawtnak si tiah a kan fiantertu ka chim duhmi si. Minung pakhat van dawt taktak hi zeidah a si timi khi a kan fiantertu minung khi ka van chim duhmi si. Bawipa zaangfah dan kan, kan nu zong cu ka dawt tuk ve. Kan um i kan, kan dawt ko, kan dawt ko tiah kan ti peng ko, kan chim peng ko nain Bawipa zaangfahnak hope tha ka fanu upa bik a van chuah bak ah hin ai dang bak. Minung pakhat hi dawt taktak timi hi mai maw si timi khi fa kan i hnu lawng kei zong hi kai fiang chin thluahmah. Kan nun chung cu kan cawng cuahmah ko la dawtnak hi zeidah a si timi hi mu. E ka fanu te a van chuah bak ah hin ka aw ang zong ai dang dih. Le ka chawnh ka fanu te ka chawnh ah hin ka aw zong ai dang, ka sining zong ai dang, ka mui zong ai dang dih le kan nu nih zia hi tluk in na aw nem khawh zong ka theih ṭung lo a ka ti. Zia hi tluk in na aw zong a thlum khawh ning zong ka theih bal ṭung lo. Na rak hi ma na rak na chung a rak um ve ko a ka ti le a ka capo. E kan fate a van chuah te kan vai lawmh mi keimah nih maw first love tak ka van fian mi cu minung lei ahcun mah khi van si hnga. Nain Khrihfa hna ho paoh hrin ṭhan simi hna nih first love taktak kan neihmi cu Bawi Jesuh Khrih si. Bawi Jesuh Khrih vailamtah cung a thih i a thawh ṭhannak kong in misual caah a thisen a luannak in dawh dawtnak taktak hi zei si timi hi nang le kei kan i fiannak si cu. Every Christian, every Christian's first love is Jesus Christ. Zeirungah hihi dawtnak kan fianter hmasa cemtu kan nu kan pa le kan hawi kan kom le kan boyfriend girlfriend kan nupi kan va le tinak vialte in dawtnak taktak hi zeidah si timi a kan fianter cemtu cu Bawi Jesuh Khrih a si. Our first love is Jesus Christ. Our first love is Jesus Christ. Bawi Jesuh Khrih nih ca a van ṭial hna tikah hin modern church deuh ka van ruat u sila hika hin cun mi harsa an bawmhnak hna kong hika an lungsaunak kong an intuarnak kong Bawipa caah Nicholas le a zultu hna pawl zong an an rak dohnak hna le a hmaan lomi a hmaan lomi an rak dohnak hna kong Mah vialte kha a chim. Modern church lei van ruat u si law, modern church lei van ruat u si law, Bawipa nih tuni ah keimah ka van rat bantuk ka van chim bantuk khan nang worship band ṭha bak si ti ko men la. Nang worship band ṭha bak. Nan CE program a ṭha bak, building zong thar zong nan chuah nan team a ṭha bak, nan parking lot zong a ṭha bak. Tiah zong Bawipa nih a kan ti khawh ko la. Nan choir sakmi zong a hmaan bak a ṭha bak. Ka nan ṭhutto dan le nan camera nan media nan tuahmi hna zong hi a ṭha bak a sunglawi bak. Cu pinah mino hna nih Afghanistan pawl i refugee rami hna bawmh nan i timhmi zong hi a ṭha tuk. Sabuti nan tuahmi zong a thaw tuk la. Si zong mu. Bawm bawm ve cio hna usih. Announcement ka van tuah ve ṭhan. Right? Tluk an an timh ve mi co hna usih thazaang chuahpi hna usih. Bawipa nih ICBC Khrihfabu a vun lut la le na sia siama na zong nan ṭha tuk nan cawnpiak dan zong ṭha tuk a ṭha tuk a ṭha dih cikcek. Sihmanhsehlaw ka lung si lonak pakhat te um tiah rak kan ti ve sehlaw teh. Pakhat te ka lung si lonak pakhat te na program vialte a ṭha dih na tein a hmasa i la ka dawt tluk i la ka daw ti lo tiah Bawipa nih tuni ah hin rak kan ti ve cio ko. Bawipa nih atu ni ah mino hna zong, nu le pa hna zong, siasiamah hna zong, tuni ah hin Bawipa nih a kan thimi cu, do you don't love me like you used to? Wedding pawl ah khin atu hi Laimi hi Lai, Laimi hi wedding tete zong a van tam ngai le. A tak ti ahcun wedding ni khi tu zong ai um ka mi te kan ha ma dot. Ah, pasal nei ve cang. Ah, ayo, te tia kan rak theih mi hna mu. Congratulations. Um, a tak ti ahcun wedding ni khi dok kan i dawt lo cem ni ding si ding si cu. Kan nun chung vialte hen van tah ding si ahcun wedding ni khi dawt dan zong i fian lo huaha. Wedding night zong khan awkward ngai kan um ko la cu ah eh ti rong i mu right zi hi nupa ti zong ah van i fian lomi van i theih lomi zong kha um men ko la. Natin wedding ni nakin ai daw chinchin tu ding khi kan si mi si. Wedding ni mi hmai le mi hmai le mah le pakhat le pakhat biakamnak kan neih hnu khin ai daw chinchin mi kan si na te minung tampi cu mino hna zong tu ah wedding hi tam tuk tuah ding ka duh lo ka ti hna. Zeiruangah boyfriend girlfriend kan si kan i daw deuh hna le wedding ni hnu khin cun dawtnak a tlau chin thluahmah le divorce kan tam tuk cang Laimi sin zongah. Tak ti ahcun wedding ni khi it's like eh kan dawt ko natein kai fiang rih lo hai ti hrawng khi si ding si. Kan kai fiang rih lo natein mipi hmai le Pathian hmai ah bia kai kam ko la le dawt kai zuam ko la ti kan kan ruah ding mi ni khi si. Mah hnu tu khan kum khat hnu kum khat kan dawtnak kha a ṭhan chin thluahmah ning le a san chin duahmi kha Bawipa nih a kan duhpiak mi si. So wedding ni ah i dawt cem i lawh i mah hnu van ṭum kha Bawipa nih a kan duhpiak mi si lo. Cu thiamthiam cun Bawi Jesuh Khrih kan dawtnak hi nang le kei zumtu hna caah cun nikhat hnu nikhat a ṭhan chin thluahmah ding si, a lian chin thluahmah ding si. Bawi Jesuh kong hi a thlum chin thluahmah ding khi si. Pathian bia hi kan ca kan hal chin thluahmah ding khi si. Diriam ngai kan um ding Bawipa nih a kan duhpiak mi si lo. Voikhat a ka khamh cang le za ko tiah Bawipa nih umter ding a kan duhpiak mi si lo. Question van hal hna ning law i ka ka chim i thawngṭha kan bu zong kei cu kan bu ka chim ngam lo mi mi bu ah ka chim la lo ka ti. Kan bu zong kan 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 member hna zong ka zoh hna le ka chim ve ko hna le tuni zong ah kan dawt ve hna ruangah Pathian bia ning tein ka chim ko la le. Nu le pa u le nau hna Bawi Jesuh thawngṭha na ca hin atu an tuni ah hin a thlum maw? Tuni Pathian nih kan i pumh ni kan man rat tikah hin teh Pathian thawngṭha ngeih duh ah le Pathian hmuh duh ruangah hin tuni ai pummi kan si maw? Pathian bia teh na rel ah hin na ca hin a thlum ti maw? Pathian thangṭhat hi teh na ca ah hin a nuam maw? Kut thlir theng te ka ti lo, kut bengh theng te ka ti lo, na thinlung hrimhrim ah hin a nuam maw? Na har caan i Bawipa na rak kawh auh lio tiang khan van chim cio si law kan har tuk caan ah Bawipa kan rak kawh auh tik i Bawipa nih kan a kan leh tik i kan rak i lawmhnak kha teh tuni ah um ti maw? Kan zawt kan dam lo tikah kan fate kan chungkhat kan chungkhar an dam lo tik i thla kan cam i Bawipa kan bawm ko tiah kan chim lio i Bawipa nih a kan bawmh tikah kan lawmhnak kha teh tuni ah um ti maw? Pathian bia a hlan lio rak thlum ning tluk in a thlum ti maw silole ngu sawsawh men ah dah pumhnak kan ra? Sual pakhat te hmanh tuah hi, sual pakhat te hmanh tuah hi kan kut thir i Pathian Jesuh Khrih kan rak ton ka ve cio nan van theih ve ko la. Sual pakhat te hmanh tuah men Bawipa nih a duh sual la lo e tiah tiah kan kut hmanh thir kan thinlung hmanh a nuam lo i mah minung tampi cu Khrihfabu kan si le sual tu kan man thiam deuh thluahmah cang. Sual khuh zong kan thiam chin thluahmah. Sual i pheh zong kan thiam chin thluahmah. You just know the Christian language better and better. And you just know how to sin better. You just know how to sin better than other people so they don't see your sin. Remember the first time that you fall in love with Jesus? Remember the first time you fall in love with Jesus, it was just, you want to just carry your cross and you just want to love Him and worship Him with all you got. And you prayed to God and God answered, and you were so thankful that you just couldn't stay but to talk to Him and praise Him. That's all you want to do. Remember that. Hmasa cem ah philh hlah u, rak i chingchiah u tiah Bawipa nih a chimmi hna. Remember your first love. Remember your first love. Na hmai ah Bawipa a um le na Bawipa kha na hmai a um ve. 2020 chungah Bawipa nih hi Pathian bia bak fak tuk in a ka cawnpiak. Hin hin a ka ruahter ve mi keimah ka nunnak zongah mu ka chim ko la. Pathian thawngṭha ka theih i a vel ngeihnak kong ka theih i khamh rak co lio ah college ka rak dih hlan ahcun ka thinlung bak hi atu ka chimmi nanmah ca ka chim bantuk keimah ca zong kai chim ve mi si mu ka tling bak ve lo ka tling bak ve lo ai keimah lila zong hi Pathian first love ka philh peng ka first love ka philh peng ve ko Bawipa nih a ka cawnpiak mi cu ka khua ka ruahter ṭhan mi cu remember your first love for me Pumh ka rat zongah hin Pathian thawngṭha an chim lai paoh ah bak an ready bang ka um notebook kai chuah cia Bible ca kai chuah cia siang kai dingmi bang hna hi alo ka lo zeidah an chim la Pathian bia a ṭhami zei kong dah ka chim la zeidah ka fianter la ti ah hin zeitluk a boring mi sermon si zongah tial kai tim worship caan paoh zongah hin ka Bawipa rak ka thlah ko na duhnak hmun ah ka kal la ka na nunnak ma na pek cu ka nunnak ka pe ve la ka ti le Bawipa ca Evangelism thawngṭha chim dingah ka ti le theih bal lomi minung sin zong ka va kal le Pathian an dawt tuk dakaw tiah ka va chim hna. Airport te pawl khua kan tlawn caan zongah ka pawng ah ummi minung hi mi nu hi mi pa zeidah Pathian thawngṭha ka chim kho la ti lawng te hi kan thinlung ah ra um. Zei vacation e keimah zeidah ka si lai ti kong le ka flight a tlai maw tlai lo kong ti si lo. Hi mi pa mi nu zeidah Pathian thawngṭha an theih la kan thinlung ah alh in a alh. Remember your first love. Thawngṭha a rak thlum dan le na thinlung ah Bawi Jesuh Khrih ka caah a thi le a tho ṭhan ti kan theih tikah mino hna remember your first love. Kan tuahmi a ṭha paoh ah hin Bawipa ai lawm la tiah kan ruah tawnmi kan i palh cemmi si. If you do it without your heart, it mean nothing for God. Kan thinlung um tak lo in Bawipa ca kan tuahmi vialte hi Bawipa ai lawm ṭheo la tiah kan ruah natin minung cu kan lawm ko natin Bawipa ai lawm lo. You have forsaken your first love and Bawi nih ti kha a hmurka in cun thangṭhatnak le upatnak an pek ngai natin their heart were far from me. With their lips they worship me, they honor me, but their hearts were far from me. Siapa pakhat nih ti cu vancung khua hin kan hmur pawl he a kai la kan pum cu hell ah tla te la ti cu. There will be so many lips on heaven and your body will be in hell. Ti. A ka chia tuk. Zeruangah kan hmurka lawng nih Pathian Pathian ti a ti ruangah hin our hearts are far from God. Zeruangah hi thawngṭha zong ka chim ti si ahcun ICBC Khrihfabu nan fel tuk, nan fim tuk. Nan tuahmi zong ṭhami tam tuk nan tuah. Kai lawm tuk ve. Bawipa zong ai lawm ko la ti ka ruah ko. But mah lio caan ah kan careful le kan ruah ṭhan haumi cu have we forsaken our first love? Bawipa nih thil ṭha nan tuahmi rak ngol u tiah a ti bak hna lo mu. Natin nan tuahmi ah thinlung tal loin Bawipa duhnak tal loin Bawipa nan dawtnak tal lo nan tuahmi kha mah kha ka lung si lo ee tiah Bawipa nih a ti. Mirang holh in mah hi going through the motions tiah an ti i biafang pakhat te chap dingah going through the motions timi hi Khrihfa language pakhat zongah an hman ve mi si. You know, this day I've been just going through the motion ti khin biafang kan chim tawn. You know what that means? Mah cu chim ni zeidah si si ahcun saying or doing something because it's expected of you. Choir cawn ning na si ruangah na rak chuak because it's expected of you. Mino na si ruang Bible study rak chuak na chuak. Pum ding Sunday si ruangah pum ding kan ra hna but thinlung tel taktak loin without being interested, without being sympathetic, without being enthusiastic. Lawmhnak taktak, dawtnak taktak, thinlung taktak tel loin kalmi khi going through the motions an ti. Ti nih ti nih lawng tha tein hrem tlaih hrin hrem si lo ahcun amah duhnak tuah a kal bantuk khan minung an tuah vek ko ruangah le minung dang nih an tuah ve le minung nih they expect me to do this ti tuah sawsawh i a kalmi tam tuk kan um. Mino hna, nulepa hna zong, are you going through the motions? It's tiring. It's tiring. Dawtnak taktak. huamnak taktak Pathian dawt ruangah le Thiang Thlarau rianṭuannak taktak in Pathian fuh lo i rianṭuan hi vawlei cungah mah tluk i harmi um lo. Ka experience ve ko keimah zong ka experience ve ko. Ah Bawipa tuk a har tuk te thinlung thar ka pe ko tiah thla ka cam caan tam tuk um ve ko. Ka van i chingchiah ṭhan cu hi thawngṭha ka timh pah buin Rosalind Franklin atu si sianginn ka rak kainak ka tinak ahcun first year student pawl kha an um hna le mah hawi le kom tlawmpal nih khan kha Thanksgiving si le Pathian bia rak kan hrawm ta an ti le mi hmai Pathian thawngṭha van chim ding zum lo tu sin i Pathian bia van sharing van tuah ding kha ka tha thil le Bawipa kai bochan ve ning hi le thawngṭha te pakhat te pahnih te ka chim khawh man ah khan Bawipa kai lawm tuk tiah hin Bawipa sin lawmh bia ka rak chim. Nate mu camp tete kan van kal deuh Laimi sin kan van chuak deuh le aw siapa cu siapa cu van ti van chim ahhin cun Bawipa kai lawm tuk ti zong khi a hlawm cang cu. Ka tling ve lo. Cu mi hmai i tling tuk i biachim zong ka huam lem lo. A phung zong si lo. Ka chim hi I really hope you guys can relate. Pathian rianṭuantu zong hi kan si cio ko. Natin Pathian sinah thinlung thar har hal than peng kha a hau. Ethiopia ti bantuk ah mission trip zong kan rak kal hna i mah zong ah cun Bawipa na ca cun ka thi ko la teh Muslim nih a kan harnak an pek zong kan thi zong ah teh Bawipa tiah thinlung nunnak zeizong vialte pek ning kan rak kal. Mah bantuk pawl ka ruah ṭhan ah hin oh maw Bawipa where's my that fire that passion ka dah tlau mino hna nu le pa hna i chingchiah ṭhan u Bawipa nih na cungah fak tuk i rian a ṭuan i khamhnak thawngṭha an rak in theihter lio i na harnak chungin an khamh i damnak an pek i zawtfahnak vialte damnak an pek i khuaruahhar vansang kan rak um lio caan Bawipa nih bia kan ruah i kan rak i lawmhnak kan rak dawtnak kha tuni ah a thar in chingchiah hna u sih. Amen. First step, remember your first love. Remember your first love. Zaangfah PowerPoint ah khan you may not lose your faith in God. Pathian ah hin zumhnak hi kan va thlau men la lo. Natein Pathian cung kan dawtnak kan thlau khawh bak. A tlau kho. A tlau kho. Zumtu kan ti la Pathian biakinn zong kan rak chuak ko la. We may not lose our faith in Him. We may not lose our faith in Him, but we can lose that joy, that love for God. Going through the motions. Going through the motions. Pumhnak ah phan menmen. Nulepa, u le nau hna, mino hna zong, ai mino zong forhfial ka man duh ko hna. Nan tuahmi thil ṭha tuk, nan aw zong ṭha tuk, nan fim tuk ko hna, but Bawipa nih hin kan tuahsernak lawng duhmi Pathian siseh law cu kan lawmhter tuk ko hnga na tein Bawipa nih hin kan thinlung a zohtu Pathian si. Bawipa nih kan thinlung a zoh. Bawipa nih kan thinlung a zoh. Remember your first love. And then adang kha cu kan piah ti lo i return to your first love timi second point te kha zaangfahnak ten. Remember your first love. Return to your first love. Zeitluk niam in na rak tlak cang kha philh hlah. Na sualnak kha mertak hna law hmasa i na rak tuah tuahmi kha tuah ṭhan hna. Na sualnak kha mertak law and Bawipa nih khan sualnak a timi zeidah a si ti si ahcun dawtnak a hmasa tluk in an daw lomi kha sualnak ah Bawipa nih a lakpiak ko hna. Mah kha mertak law, mertak law, a hmasa in na rak tuah tuahmi thil kha tuah hna law tiah a ti. Remember your first love. Second, repent, return to God. Na dawt an dawtu Pathian sinah kir ṭhan law tiah Bawipa nih a kan fial. Tuni ah hin kan nu hen atu kan um i kha anniversary sele tiah kum khat chung daw lo ngai in le thinlung taktak in daw lo ngai in ummi va si ning law anniversary ni a va si theng te ruangah pangpar le necklace e zei e zei va cawk piak ning law kan nu ai lawm la maw lawm hlah tisa phohmi pa selaw na tisa na pho na phoh ko tung i na duhning paoh na nung ko i nu dang he na uar ko tung i e na sunglawi ni te ah hai rat e kan dawt tuk e tiah hin kan nupi sinah laksawng va pe hna usih law mah ni theng te ah breakfast zong va ser piak hna usih law kan nupi te an nuam thiam la lo tiah ka zumh ko. Cun thiamthiam cun natein khikhi nuva kong cu kan va chim natein mah khi do Bawi Jesuh cungah kan tuah pengmi cu. Mah khi dawh tisa phoh peng Bawi Jesuh cungah kan ai um peng le Sunday tu ah hin ai daw cemmi le ai hngal cemmi le Bawipa hi ka hawi ṭha sa ko ti hrawng no kan i sakter le kan ai um tawnmi hi Bawipa ai lawm hnga maw ti hi tuni caan zong van ruat ṭhan hna usih. Bawipa nih a kan timi cu return to your first love. Return to your first love. Minung cu pakhat le pakhat kan i ngaihthiam kho men la lo natein Pathian cu ngaihthiamnak, zaangfahnak, zawnruahnak khatmi Pathian a si. Bawipa min thangṭhatnak um ko seh. Return to me te. Hi bia a chimnak zong hi khah kan hrawh cang hala tinak si lo no. Just come back to me. Ra law, ra ta, ra ta, ra ra, ra kir ṭhan, ra kir ṭhan. Ra ka dawt dah bantuk ra ka daw ṭhan. I daw usih, i hngal usih, i thei usih. Tiah Bawipa nih a kawh aumi hna kha a si i a kawh aumi hna kha a si. Um, next point ah van kal ko seh caan zong sau tuk hmang ka van duh ti lo i um, reprioritize your first love. You reprioritize for your first love. First, remember your first love, return to your first love, reprioritize for your first love. Hmasa na rak tuah tawnmi te kha tuah ṭhan hna tiah Bawipa nih fiang fiai tein fiang fai tein a van chimmi te hi mah kha si ko. You gotta prioritize. You gotta restructure how you live your life, how you spend your time. Mah kha prioritize tuah ṭhan dingah Bawipa nih tuni ah a kan duhpiakmi si. Thil hi thil hi hmasa kan chiahmi kan duh cemmi thil khi an si ko. Thil khi kan caan kan hman kan pek cemmi pawl thil khi mah thil pawl khi kan thinlung ah a caam cemmi thil an si ko. Voikhat cu Candy Crush kha kai celh ve le mah rak pawt tuk lio hrawng ah khan ka rak i cel ve le okay. Hai dih ve ko cu thlacam caan si cu ka ti le thlacam caan ah khan thla ka van cam ka mit chung bak ah cun oh ka lung chung bak ah cun an ti le kan ti le an puak ciammam na le oh yeah thlacam timi zong thlacam lawng rak si lo hi teh zeidah chun tlak kan hmanmi zong hi a rak si teh ti zong hi mah zong ah cun ka darling zong ka chim cu ah ka mitthlam chung mah lawng te cuang hi teh mak ngai ka ti. What you spend most of your time is where your first love is. Khoika dah caan na pek le khoika dah na thinlung na chiah timi nih hin na thinlung an lak cem te ko la. Mino hna hrim, how do you return to back to God? How do you remember your first love? You guys need to go to Bible study. Friday night, I heard. 6 to 8 p.m., I heard. Not many people show up, I heard. We gotta go back, reprioritize our life. I know Indiana hin nan busy tuk hna. Puai ni le a tam. Mithi ni le kan tam. Mizaw mi ni le kan tam. Mino event le tam hoi. Na hmanthlak te zong rak zoh pah tawn ko. Zanriah nan ei ṭi hrawng kha nan nan i dawh ngai hna. Ka kan cawm pah ko hna. Thil a tam tuk. A tam tuk. Hlan lio ahcun te, hlan lio ahcun ka kan naute zong ma theih ding ma chim ka duh. Hlan lio tuah dingmi zeihmanh um lo. Thawngṭha chimtu zong hi kan tlawm tuk ruangah hin evangelist e mah lawng te crusade e crusade e ti lawng le mah lawng biakinn chung lawng cang an mang na. Na atu cu Laimi kan fim tuk hna kan thiam tuk cang hna le sport tournament e kan ti mah hi e kan ti hi ka in e kan ti hi show e kan ti CYO e kan ti an tha lo ka tinak na si bak lo mu. But if you don't make priorities on some, some things, you will always end up in everything. Mino hna zong Khrihfabu ah nan fim ruang nan thiam ruangah hman awk tlak tam tuk nan um. Nate a ka kip ah pek hau lo. Let someone else do it. That's not your priority. You gotta wanna focus on some things. You wanna focus on God. Pathian he caan hmannak tiang hmanh in a kan chutmi thil an si cang hnu ah hin cun you know that you must know that you're too busy. Na busy tuk cang. Pathian he hmanh caan hmannak caan le Bible carel caan hmanh kan nei lo timi hi kan chim cang si ahcun aw ka nunnak ka busy tuk cang hi te zeitak ka phiauh hau ti hi kan i fian ding si. Bawipa thangṭhat am ko seh. I hope you guys do that. I hope you guys do that. Mino hna van van chim ko mino cak ra lo na tein. Hlan lio ahcun atu kan bu zong kan nau te si ko. McDonald te kan pek hna zongah McChicken te an ei zongah fries te kan pek hna zongah hin a luan ciami kum hra mu they were so happy and thankful. Kan bu meeting zongah hin McChicken bak kan ei hna kan nih cu. Luan ciami kum hra ahcun McChicken kha bupi meeting kan poh ahhin McDonald ka cah hna le nazi pakhat hrawng ka hngak tawn. Hi tluk tom kan tuah bal lo an ti. McChicken te kan ei le bu kha an nuam hna chia an nuam hna atu ahcun mino na zoh na Starbucks cawk piak lan hau cang. Hai. Mah cun donut thaw takmi van cawk piak han hau. Mah rawl thaw thaw van chuan piak mah lawng kan ra la ti khi kan um tawn. This sort of entitlement. Kawipa Korea pa cu kan nau le kan fale te nu le pa hrim nih khin chiphoh de tim tu pawl a ngandam mi nan dangh hna lo ahcun kan ratter hna lo biakinn ah tiah a ka ti cu. Ah Laimi cu Mexican ah Mexican bak kan si ka ti le. We have that sense of entitlement. We have that sense of entitlement. Kan bu tangka van nei deuh pawl tangka tam deuh zeidah kan hmang la tiah kan ruat. Mi dang zong an ei because that tiah kanmah ca lawng kan i ruat tawnmi hi a tam tuk tawn. And also mino hna thlarau lei ah thlarau lei ah nan hawikomhnak fek lo ahcun zeitluk program ṭha nan neih zongah hin minung an ral hlei la lo. Thlarau lei ah nan pekmi nan program pawl hi minung nuamhnak sawsawh ah le minung i nuamhnak ah le hawi le komkom sawsawh nan tuah ding si ahcun tuah hlah u. That night might be fun, that time may be fun, an ra la lo. Zeiruangah minang Mirang bu le Korea bu tampi a tuah an khar cuahmah hna. Why? They thought that's how you get people to church by having more fun activities, fun things. But if there's no word of God, Pathian bia taktak le thlarau tak in a kan funtom lo si ahcun zeihmanh e an hmun lo. Zeihmanh in an hmun lo. Khrihfabu zong khar hau te ko la. If the word of God, Pathian bia le thlarau nih hin a kan hawikomhter lo si ahcun no, zeitluk program ṭha ṭha va tuah Indiana hi hi bu cu an mak cem tiah timi nan si man ah hin nan hawikomhnak he a tling hlei la lo. Khrihfabu hi zeirong dah a dang bu vialte he ai dannak zeidang khi si lo mu. Kan bu zong ka ti. Khrihfabu hi midang bu vialte kan i dan kan i dannak hi a dang bu a dang bu a dang bu ti an um ko natein Khrihfabu timi cu Khrih ruangah an i tonnak kha a si ruangah a si. Tu cu peng le tlang kan tam tuk. Atu cu organization le hi ti ti kan tam tuk. Pa mah hna nih cun Khrihfabu hi kanmah kha va hngar ding zong kan si lo, va cawn ding zong kan si lo. Activity tuah hlah ka tinak kha si lo, but we have to always remember who is our first love. We always have to remember who's our first love. And the things that we do are supposed to lead us to our first love. Not just for the sake of like loving each other and helping each other and this and having fun. Prioritize. Mano program kan tuah tik zongah atu zongah mano siam ah nan nei kai lawm tuk. Pathian duhmi lawng te. An hruaitu hna nan van nei hna kai lawm tuk. Marang miphun dang biaknak khar cangmi hna nawl kan i cawn sual la ti hi kei cu ka phan cemmi si. Reprioritize our lives. Christ never, next slide, Christ never asked for part of our lives. Hi te rak ka pe u, hi te rak ka pe u tiah khan na nunnak hi te rak ka pe, hi caan te rak ka pe ti khi si lo. He asked for all of it. He asked for all of it. Christ never asked for a part of our lives. Hi theng te le hi te rak ka pe ti si lo. He asked for all of it. You, we have to reprioritize our life. Pathian bia rel caan na neih lo, thlacam caan na neih lo sin nu le pa hna zong zeidak nai pekmi hin na mak hau. Chungkhar pumh caan kan fate kan tuahpi khawh hna lo si ahcun ka chim rih ko lo kan dawt tuk hna le chungkhar pumh zong khi ilai ah khin tuah ding si lo. Kan fate an miku cang an ba cang. An fresh lio te zanriah ei khim ka hrawng tuahpi ding an si. An paw khim ah khan an nuam deuh. Pathian bia zong lut kho deuh la. Amen. An nuamh lio te tuahpi ding si nain priority khi kan chia lo cu. Pathian bia priority kan chia lo tikah khin ho paoh an mit kuh caan i lai hrawng ah eh ti an um pah ruang khin kha thla kan cam ta la ra ta tiah cu ho dah huam la ka huam ve lo kei zong. Reprioritize. Chungkhar ah zeidah a hmasa bik kan chiah cem we gotta show that a hmasa cem biapi cem kan chiahmi cu hmasa cem kan tuah hau ko. Ka chim ṭhan la a biapi cem kan chiahmi cu a hmasa cem ah kan tuah hau ko. Mah ruang cu chungkhar pumh tim zong khin zan tlai hnu pi ah tuah hlah u. Zan riah an khim ka te an manh lio te mah hnu ah khan an duhnak paoh va tuah ve ko hna seh. Christ asked not for part of our lives, but he asked for all of it. Curuangah donghnak ah Psalm 51 i David siangpahrang pa nih thla cammi ka thlacamnak si ve. Maw Pathian ti a sualnak ai hngalh tikah a sualnak Bawipa hmai a thurhnawmmi a theih tikah a thinlung Bawipa a hlatmi a hngalh tikah khan thla a cam cu maw Pathian ka chungah hin lungthin thar ka serpiak law a thar le zumhtlak a simi ruahnak ka chungah chia ko. Na umnak hmun khan ka thawl hlah, na thiang thlarau kha ka lak khanh hlah. Ka uar cemmi mah hi si. The joy of your salvation. Na khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law ka lungthin cu nangmah nawl zulh duhmi ah ser ko. Amen. Amen. Na khamhnak chungin a chuakmi lawmhnak kha ka pe ṭhan law te. That's what we need today. We don't need more programs. We don't need do this, do that. Khrihfabu zong ah nan tling tuk, nan tuahmi ṭha tuk, Bawipa zong nih a kan ti ko la. Ne Bawipa nih a kan timi cu ask for that joy of salvation, renew of a new heart for Jesus. Second Timothy chungah Paul nih Timothy ca a kuatmi cu ka uar tuk. If we are faithless, he remains faithful, for he cannot deny himself. Zumh awk tlak kan si lo caan hmanh ah hin zumh awk tlakmi Pathian kan nei. A ruang cu zumh awk tlak tukmi Pathian si ruang khan amah le amah hmanh kha ai hleng kho lo, ai thleng kho lo ti kha a kan chim duhmi si. First love a philh lomi kan um lo. Jesuh Khrih a philh lomi kan um hna lo. Natein philh ko bu ṭung i kal peng i um peng a ṭha ngai ko tiah va cuan peng kha Bawipa nih a kan duhpiakmi si lo. Kan tuah mi cungah i porhlaw i kan ṭha ngai ko te tiah khan mah le mah kung yu ngai ding zong kha Bawipa nih a kan tuah an duhpiakmi si lo. Thinlung tal bu tein thil pakhat te kan tuahmi nih thinlung tal lo i thil thonghra kan tuahmi Bawipa mah pakhat nih thil a lawmhter deuh la. Maka tuni caan ah hin thawngṭha kan hrawm khawhmi si law worship pen zaangfah te bang kai ta u nulepa hna dihlak tein van dirh ta hna u si law um, zeidang zeidang kan tuah la lo thlacamnak te kan thinlung te let's remember and return, let's remember and return. Kan first love sinah van kir ṭhan ta hna u sih. Na harsat lio caan ah Bawipa na kawh, na fanu na fapa i thleng hna seh tiah thla na cam, Bawipa nih an lehpiak. Remember that. Bible ca na ca a rak thlum tuk. Crusade na kai le oh my ma Pathian thawngṭha a si ti le mi hmai ah chim le phuan zong na ningzak lo. Pathian thawngṭha na theih na theih poah na thinlung a no le na mitthli zong rak tla men ko la. Pathian thawngṭha na theih ṭhan tikah na thinlung ah lawmhnak thar in rak um ko la. God wants our love, our hearts. Bawi Jesuh Khrih nih an timi cu hi thil hi thil hi thil ṭha e khuachia kan ṭhawl kho e tiah vai lawm hlah u. Nan min kha nunnak cauk chung ai ṭial ruang ka mah deuh tu ah khan i lawm u, Bawipa nih a kan timi si. Hi thil ṭha kan tuah khawh, kan Khrihfabu kan tam e, kan mak e, kan ṭha e, kan program mak e tiah mah kong buai hlah u. Bawipa dawtmi kan sinak le Bawipa zaangfahmi khamhmi kan sinak tu ah khan i lawm deuh ding kan si. Cu ruangah cun hla kan sak lai te kan dihlak tein thla van cam ta, minute pakhat te si ko zong ah mu thla van cam ta hna usih law. Remember your first love. Kan dawtnak, Bawipa nih a kan rak dawtnak kan rak comi te van chingchiah ṭhan usih. A luan ciami kum 20 zong a si men ko la, a luan ciami kum 10 zong a si men ko la, Bawipa na caah ṭhatnak kha van ruat ṭhan ta hmanh. And then mah hnu ah khan Bawipa dawtnak sinah van kir ṭhan law, van phan ṭhan hna usih law. A hlan lio i atu ngai David siangpahrang pa chim bantuk na khamhnak i a rami lunglawmhnak a thar rak ka pe ṭhan ko Bawipa tiah van hal ta hna usih law. Mah khan vailamtahnak timi hla kan sa la le atu cu kan dihlak tein mah hi pumbi ahcun tuah ta ka duh peng ko, thlacamnak te hen pum apnak te hen van nei ta hna usih law. Mah khan hla kan sa te la mu, dihlak tein thla cam hna usih. Hallelujah. Maw Bawipa, kan i lawm tuk hringhran. Maw Bawipa, nangmah. nangmah hi kan first love na si ko. Tuni caan ah maw Bawipa Efesa khua a tuahmi nai lawm tuk nai lawmmi tampi um ko maw Bawipa mah chungah Bawipa na lungsi lomi pakhat te mah ka biapi cem si. Mah cu la dawt ning bantuk in la ka daw ti lo hi ta tiah Bawipa na timi si. Tuni caan ah Bawipa hika rami na pakhat chin kan dawtnak ah Bawipa rak kir ṭhanmi a hlan lio in Bawipa nangmah kan in dawt bantuk in kan rak in pek bantuk in na thawngṭha kan i fian i sual kan rak ṭih bantuk in sual kan rak huat bantuk in sual kalta kan rak duh bantuk tuni an Bawipa nangmah sinah rak kan merter ṭhan ko nangmah sinah rak kan phanter ṭhan ko tiah thla kan cam. Oh hi nunnak Bawipa nangmah kan in pek ko Bawipa na vailamtah zohchih hmai rak kan kalter ko hmai rak kan fonter ko maw Bawipa nangmah le kanmah lawng na si ko nang biapi cem la kan duh piak mi cu nangmah theih nangmah hngalh si ko Bawipa kan lawm tuk hringhran maw Bawipa kan lawm tuk hringhran. Martha, Martha, nai buaipi mi thil tam tuk, na lungre theihmi tam tuk. Mary nih cun a biapi cemmi te hi ai thimmi si tiah na chim bantuk khan Bawipa tuni caan ah ka rami hna vialte kan thinlung ah hin nangmah pakhatnak chiah i na bia thiang ah le Bawipa nangmah hin pehtlaihnak tu hi hmasa ah bik ah chiami kan si khawh nakhnga rak kan bawm hram ko tiah Bawipa thla kan cam. Vailamtahnak timi hla kan sa hnga lo. Kir ṭhan hna usih kan vailamtah first love kan i fiannak hmun. Hlapi tlang cungah vailamtahnak Bawipa a thihnak. Biatak tein mit chinh hna usih law thluachuah peknak kan donghter hna mu. Kan Pa, kan Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih zaangfah velngeihnak le nitin kan nunnak ah lam kan hruai i daihnak, ngamnak, lawmhnak he kan upi zungzaltu a Thiang Thlarau hawikomhnak cu nen Bawipa tlang thiang a ra i hmunkhat te ah a thangṭhattu zumtu fanu fapa kan dihlak cungah atu le zungzal donglawn hmun caam cing ko seh. Church Council chungtel paohpaoh kha zaangfahnak tein a phil lo ṭin lo tein meeting ah tangta dingin kan in sawm hna.